Egari y'efamiri ney'omobere, nabo onde ngatwaigwananete igo, igo rusia engori eyio buya, yeruserie engori eyio abwo tobaise gosaria egari. Motebie oirane magega kidogo morusie engori eyio. Apige reverse kidogo. Mbuya mono sana abaminto baria bachete esabari bairanire baikire buya. Eh, mbuya mono. Baria babegetwe ase okorokereria chigari ase chikobera, kindly take your positions and eh, perform your duties. Eh, kamoranchere ribaga riaino, naende moikeranie aria mwari mwachigetwe gokora. Igo. Pole sana ase esafari, karibu kwa kufika nyumbani. Eh, tumshukuru Mwenyezi Mungu amewalinda, amewasafirisha salama hadi muweza muweza kufikisha mzee hapa nyumbani. Mbuya mono ase baria baminto ndoche bagendererete kona kobwaterana aria, asante sana. Oyokorokwa ng'a nere Motokoi Masami, asante, mbuya mono sana. Kennedy eh, Masisi, naona unafanya kazi nzuri pale, Mungu awabariki, asanteni sana. Eh, negento kende ekenene morigererie abana mbabaise gotoka nchera chigari chigoeta kwa sababu eh, saizi watu wako na heka heka mbalimbali, inabidi ina- itabidi wakati mwingine eh, tukae chonjo kabisa, tukae chemba. Mbuya mono sana, chigari chinde nchibaisa gocha gocha ime, chiria chia para chinde chitaoni ribaga ri'amagena rike. Tafadhali hapa ndani tuko na nafasi finyu mno. Eh, kwa hivyo echinde chigende mwena aria sabo bw'omogaka bichang'ari sabo ng'ai chisoe gochia ororo. Baria bare korokereria chigari tende chidirect mwena aria chietare ase ebuchari mwenu erinde chibe ekare ase egete ekeri kere mwena aria. Mbuya mono sana, mbuya mono sana ase okoigwera iga rende tobwatane ng'ora ng'ora nario emeroberi yaito eragwenere. Baria bare aria omogaka Peterson enyego sukango korwa iga abwo ase eng'encho nabatebi ng'a nabatebi ng'a ntobwate live streaming korwa iga iga ase emoyegoyega bwe rituko ria rero Yaani ntobwate TV ekorokwa ng'a nero Hot TV, eyio ebwatete live korwa iga ase omoyega, eh, nigo abakare korigereria etv aria mbaroche ng'a ninki kegendererete. Igo kindiri, ekero mokona goonchokana na iga abwo oyominto Jason Mosota, sikwanga korwa iga abwo iga, sika korwa abwo, Uncle Ongeri, sikwanga asinene iga, eh, motebie oyio asuke korwa abwo naende oyo agosuka oyonde otenene oo, batebie basuke korwa abwo ase eng'encho Eh, kuna mpiga picha anataka kuchukua picha vile mzee anatolewa kwa gari. Asante sana, asante mie muno sana. Tiga tubwatane, niwaambie kwamba huyu ni mzee ambaye amekula miaka, mzee ambaye amekula chumvi, ameishi miaka mingi, mtu ambaye alizaliwa mwaka 1944 ni mtu ambaye ameishi miaka mingi sana na anastahili eh, kupewa heshima kabisa, hasa siku kama ya leo. Ni vizuri tuweze kumpatia nafasi. Asante. Eh, na kama nilivyoweza kusema hapo awali, niliweza kutangaza kwamba Hii jukwaa hili jukwaa ambalo liko hapa nyuma yangu ni familia ambayo itachukua nafasi kuweza kukaa hapa. E, familia ndio itachukua nafasi kukaa hapa nyuma yangu. E, familia e, familia y'omochenya ng'a w'omogima gekorongozwa gegotang'anwa ne familia y'omogaka Bartolomeo Mosota. Nabo bagoikaransa magega iga iga ase e, inde iga iga ase chimashini echi chiberete. Alafu naende nabateebie abang'ina baria Abang'ina baria Nyasae asesenetie babwate abana chibarongo, kainde rimo okoba are, mwacha iga iga mwatokonya buna aba iga, ekero kende bagotwara rigianda rinene. Mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono. Mbuya mono sana, mbuya mono. Mbuya mono ase okobwatana, mbuya mono ase okobwatana. Ndenga ng'a ngosaba tore. Tura abanto gose kogenda gochinka nyoko chiare ase omochie twensi, tiga toe efamiri ribaga keragani kogenda gochinka, tiga toyee ribaga, lakini baria bande abatoragende gochia aria mbari togokonya ase okobogoria omobere oria, bari togokonya ase okobogoria omogaka oria Bartolomeo, nintwe tweka ekero kende toraegwe ribaga ri'okogenda gochia aria gose nabwo boka baraegwe ribaga. Igo onye tobwati eshughuli ase ensemo y'okobogoria omogaka oria, kindly tobaise kogenda gochia aria ase enka, not unless kore part of the family member, Then nario oragwe ribaga eri riogoika gochia aria ase enka. Goetania agwo abande nabo tokobera iga iga, toikaranse iga iga ase ebibanda, toganye emeroberi ende. Moinyore ng'a amang'ana aya ngokwana korwa ninwe mwayaete timorogoba. Toteme gotwara omopangilio buna twachokanete. Sababu teiyo torachiere gochinka aria onye ntobwati egasi naende onye ntore efamily. Okonda gochia aria onye kobwate emeremo kwabo ogochi gokora ororo naende onye kore part of the family. Na baria bare paara batebie abande basoe gocha iga ase ebibanda, na kera oyomo ahakikishe kwamba amevalia barakoa yake. Hakikisha kwamba umevalia barakoa kwa usalama wako. Ekora tulipewa tahadhari hapo jana, tulipewa tahadhari hapo jana, kwa hivyo lazima pia tutahadhari kabla ya hatari. Chigari chiria chiapakirwe gorarika moranche chigosoka siko. Gari zote zitatolewa nje tafadhali. Gari zote zitatolewa nje, hakuna gari inastahili kubaki hapo ndani. Kuna nafasi ule upande mwingine. Nadhani kuna waelekezi ambao watawaelekeza jinsi mtakavyoegeza magari yenu. Hivyo asante sana, asante sana mwenye ambulance, asante sana. Nadhani mmenipokea kwa njia safi kabisa. Kindly bari bareke chigari ari batebereri kamoranche ase eng'encho ye ribaga imaiga tigagende moino enyore ribaga kwa sababu ya nafasi finyu hapa ndani nafasi ambayo iko hapa ndani ni chache mno na haiwezi kututoshea watu ambao wanakuja hapa. Kwa hivyo nakuomba asante sana Bernard Osoro, asante sana. Asante sana. Abaminto babamwena obaye ngotebigwa iga, baria barari ase efamiri kamoranche, torwe ororo ase eng'encho ye ribaga riria rikaria, nkoreta more riberera iga abwo, inchuo gocha moiroge aiga ase ebibanda, mwanyora ribaga moikaranse. Alafu ekebanda eke kere magega yane iga, efamiri egoikaransa oo, onye tori part of the family, kindly, enyora ribaga gochia moino eyende amabaga ayande. Iga ne efamiri ekobera ororo, efamiri emochie onyang'au, Kegotang'anwa nefamiri y'omogaka omwanchwa orarire Bartolomeo Mosota. Igo onye tori efamiri, kaoranche ase ogwancha kwao, ase omoyo bw'ogwancha, togende ng'ora gochia iga twenyore ribaga ensemo eyende moino. Toigwane igo? Toigwane igo ase obwango. Ntobwati ngaki? Ntobwati ngaki? Ase engencho Mosota nomogaka omonene buna nabateebia, omonto oboretwe mwaka 1944 goika bono iga nomonto obwate abasani abange, na omonto obwate abariri abange, naboigo neamate yaye nenene. Igo naende chingaki chiogochia gokwana ase rituko eri riria riarenge goika chiria chitobere chinyeng'e. Kabarangwe babere batato omogao are gokwana, abande ntolalamika kwa sababu tukipewa nafasi watu wote itabidi tumalize tukamilishe shughuli yetu hii wiki ijayo, lakini hatutaki kukaa hapa ama hatutaki kuishi hapa. Tuko na shughuli nyingi zinazotusubiri mahali ambapo tumetoka. Sawa sawa. familia, watu wa familia wanakaa upande huu, alafu kuna wageni ambao wamekuja kufariji hii familia, wao pia watachukua hii nafasi mahali ambapo eh, mnaona hao wachukuaji picha wameweza kuweka hema yao. Igoni kore oyo mubeke nyoroka moranche tusike ochiari moino tusike ochiari moino buna inwe abande tusike ochiari iga kasi tari bobe bari torase ekenyoro tusike ochiari moino tobere aria totigere abageni bari bacha koya amate iga eng'ora babesie efamiri iga iga ensemo. Intwe nabo tore na efamiri naende kwanza tokobera gochia haraka ase tokoruta amaiso erinde torore ng'a eh, kama kuna hatari basi tuweze kujua vile tutaweza kuikinga. Asanteni sana. Mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono ase baria bagendererete kona gocha, mbuya mono sana ase baria bagendererete koigwera, naende buna nabatekerwa amo tiga nyore ribaga mapema ikaranse, erinde tomanye amang'ana ande naki akoba. Bare efamilia efamilia onyang'ao goikaranse magega iga iga efamilia omochie onyang'ao ikaranse magega ebirogo ebi biagocha motwe iga totigere eamate ya omong'ina Jane na omogaka orarire Bartholomew. Na baria baminto mokona gocha, ntobegete abatang'ani, ntobegete abatang'ani bakona koraa emeroberi buna ekogenda, naende bakoraa abageni baito buna bagocha. Igo kegetoka kero kende notagete komanya kende, nabo okoboria abanto baito nabaya nabo bagokoelekeza buya, naende okogotebererigwa naye torora bobe, totebererani ng'ora igo goika tokore emeroberi y'omogaka oyo iga. Totebererani ng'ora, ntori kwomana, ntori koramana, ntori gotebani kende kebe, lakini ase enchera y'obotoereru. Eh, egari eria omogaka Mose nani mokaya chieta, mbuya mono sana, mbuya mono, mbuya mono sana ase egasi engiya, naende batebereri ng'ora abageni abwo baito, abageni abwo baito nabanto abaya, naende kobachire gotorerisia omogaka oyo ime omoriga bw'omogaka oyo iga, eh, tiga ngo tobasabere amaya buna abanto abaya kegima, naende tobaorokererie buya, erinde nabarabwo eh, kobakorwa iga bamanye ng'a nabo bachete ase agaya. Abakoro batebete ng'a omogeni nyabiagoro, omogeni nyabiagoro nabo agokwagorera amang'ana amaya. Igo rende abageni baito ntobanchete inwe nabanto abaya, eh, karibu iga tobwaterane ase omoyega oyo iga. Mogaka Bartolomeo nomogaka obwate amang'ana amakanyeku, mang'ana amatoereru, tabwate mang'ana mange. Baria mwakorire korwa aria onye gwakorire koria erio omobere, inchuo gocha onyorere ribaga oikaranse. Inchuo gocha bwenyore ribaga oikaranse. Igo tobe bwango, tobe bwango, tobe bwango baria tokoenda gochia iga aria, faster, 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 faster. Faster, faster, baria batang'aine aria oyominto Albert Obino mbuya mono sana ninkoroche aria, naende komogosuka mokore bwango nabatebi ntobwate live streaming korwa iga ase omoyogoyo iga bwe rituko ria rero. Igo gokogenda gochia iga aria gwatema korigereria ase obwango erinde koa abaminto abarari aba iga ribaga, erinde babwate amang'ana ayio moja kwa moja, anyare koba kagoikera abaminto oria baganetie koyarora. Nki gekorera amang'ana aya akoba iga? Ntobwate abasani baito bare chinse chia ng'umbu. Albert, Albert, baanche, baanche babeke, bache korwa rogoro goika ase eng'encho ye ekobwata chibicha echi, nario erachire abwate boronge. Barusie iga abwo bare bosio bwao, abwo bare bosio bwao bonsi barusio, babange korwa rogoro goika, gose batenene iga batire iga orobago gotira. Tira iga orobago gotira. Mogaka Benedicto aye ng'omwana omwalimu, mwalimu mbuya mono. Totire iga gaki orobago gotira erinde toyo iga bwe oyo okobwata chibicha abwate ase obwororo. Aye tatotirimboka orobago goika, gose totire orobago gotira, torwe ribaga. Barusie abwo abwo. Morisia oria, suka ango ensemo iga ng'ora igo. Mbuya mono sana. Eh, Kevin. Kevin Barongo mbuya mono sana nabo nkoroche emeremo emiya buna mogokora inwe nabanto abaya. Asante sana ase okobwatana nenchera enga buna eyio. Aye Kevin Barongo, goikera abwo ase ore buna oyio obegete egobi banachere iga basuke gochia. Ebi ebiche nkobwate ore korwa iga kaorancha oria obegete egobi oria obegete egobi goikera ase ore irana motire gochia rogoro moche gocha korwa rogoro. Irana motire gochia rogoro moche gocha korwa rogoro moru ribaga iga buna Albert Obino igo richuma buna orabe igo. Basuke iga goikera abwo ase aye abe open. Iga iga abe open. Mogaka oyio moe ribaga mogaka mogaka Sylvester Areba moe ribaga asuke gochia motuga bwango rinde aende anyore ribaga aikaranse. Omong'ina oria obegete machani goikera abwo buna more iga motare gwancha motige baki buna nkobatebia. Judy, kamorache goikera buna ore iga motare gwancha motige rogoro. Ancha moture rogoro mochie gocha korwa rogoro. Iga iga noo ngoteba naki goikera igaa, karue iga iga, riba eche eri nkobwate rikorwa aria gocha igaa, tori ribaga. Ntobwate abanto bare isiko, bakorigereria omoro omoyega bwe rituko ria rero buna ogendererete. Ase ntagete abe open, ntagete motaete igaa, kemoranche etaari iga, motirimboke gocha. Aba tiga babe bomoerio bagotira, aba bande bachie gotirimboka korwa aria barigereria omobere, batirimboka goika. Rinde torwe ribaga ne chingaki chinyororo. Asante sana, mbuya mono ase ayio. Ntagete abanto aba basuke korwa iga pi aba barwe ribaga. Eri ne TV ekobwata korwa aria abanto mbaroo bakare korigereria. Abwo ase nde twanyora ribaga. Aba babe omoerio, abande bonsi pi barete korwa rogoro goika. Mbuya mono, mbuya mono sana. Najua wengine wanaweza kutuchukulia kwa ubaya, lakini nataka mtuelewe kwamba kuna wenzetu ambao wako hapa Kenya na wanataka kujua sherehe ya mzee Bartholomeo inaendelea namna gani. Kwa hivyo tunapowaomba kwamba tunataka nafasi iweze kupatikana ili kusudi wachukua picha waweze kuchukua picha mzuri, ni vizuri mpate kutuelewa na tuweze kupatana kwa uzuri. Eh. Igo, mbuya mono sana. Suka mono naye korwa ororo iga gocha motwe. Gocha motwe iga ase obara orabatange. Suka gocha motwe iga ase orabatange. Rinde batire rogoro. Asante sana. Mbuya mono sana Wilfred Orori. Wilfred Orori basuke kabisa. Alafu osuke korwa ororo oe ribaga rie esanduki erorekane. Igo. Asante sana. Mbuya mono sana, mbuya mono. Abwo nabagokora gotira, eh, abande batirimboke gocha. Karibu sana mwalimu okorwa nere Raphael Juma Nyakwana, mbuya mono sana nkwaba nomogaka oyo amatuko amange, naende naye kwaba omwalimu oyo okamosomia chingaki chinyinge ase ensemo y'edini. Asante sana na Mungu azidi kukubariki pia kwa vile umeweza kuwasili kwa sherehe zake yake ya mwisho. Oria okobwata ebicha otenene aria ase esanduki korwa magega gakora anche karue abwo. Morusie abwo oyio karue ororo, genda otenene korwa motwe gose otenene ensemo. Ngotanga ore aba bande bakobwata korwa, ngotanga ore korwa iga tari ase obobe endugu, gaki ase obwororo ng'ora igo. Ete bera ensemo, bera ensemo gaki. Torora bobe, torora bobe, tata goteberani ng'ora toto tokore omoyega oyo buya. Asante sana, mbuya mono. Abo mbuya, abo mbuya igo. Ng'ora ng'ora igo. Asante sana. Mbuya mono ndoche mbuya togendererete. Na buna naika gotanga ase ekebanda eke kere magega iga ase nkaransete nigo efamiri, efamiri y'omochie onyang'au, gekorau nefamiri y'omogaka Bartolomeo Omosota. Igo onye tori ase efamiri eyio, koranche nabo okonyora ribaga gochia. Na baria bare abageni ba rosiko, nabarabwo baikaranse iga aria. Abageni baria bacha korwa chinsemo chiare are gose chingongo are are, ase ogocha gotobwatesia omoyogoyoge bwe rituko ria rero, naende moikaranse ensemo eye ya rogoro, abande nabo bakwenyorera ebirago birogo gochia iga aria. Na abanto baito b'enka momanyete, Togoteba botambe ng'a omogeni gachire goika tomoariganie buya, erinde nere gakogenda gakorwa ase enka eye iga ekero akogenda, agende namang'ana amaya. Gekobetereria nabo tokoa abageni ribaga nabarabwo benyorere ase bagoikaransa. Na nabatebia igo togotebereria, onde tarora bobe, onde tarora bobe yaya, totebereranie ase obwororo. Mbuya mono sana. Iga iga ne efamiri yoka ntagete, onye kare part of the family, mobeke ororo. Onye tari ase efamiri, kamoranche monyore ribaga iga aria ebirogo biria bitaraera. Onye kare ase efamiri sawa sawa. Onye kare efamiri sina shida. Eh, lakini kama ni si familia, eh, basi mtafutie nafasi kwingine. Ah, sawa sawa. Nasikia ni mmoja wa familia. Asante sana. Karibu. Igo naende onye gwakorire korwa aria, bono enyore ribaga ikaransa, bono ngochi torochake emeroberi yaito rituko ria rero officially, ase okorora ng'a naki etokoenia omogaka Bartolomeo Mosota Nyang'au. Iga ase ogwancha, mbuya mono ase okobwaterana twebwateranie baria baminto bachete esabari bairanire, tiga Nyasae abasesenie. Msalaba ule mzito, Bwana Yesu alipepeshwa, akaanguka mara ya kwanza, ya pili, pia ya tatu. Ekero Toa dhambi kwarorire omobere nabo ogoeta enchera nere korwa rogoro iga oturumboke onyore esani oturumboke gocha ase ekebanda eke kere maate aiga, onyore kende. Aria ase omobere korwa igoro enchera nero. Onyore esani korwa rogoro otirimboke iga, obekerwe kende omanye koirana gocha igaa. Naende mwakora bwango rende baria mwairwe esani, naende kwanyorire kende kora bwango karue onchwe ekebanda. Gochaka tore omokutano, igo gwakora bwango, mbuya mono. Yaani konyora kende rende, konyora kende nakwo ogoteba ng'a endagera nere aria, ogoeta rogoro aria, enchera nere ere rogoro ekero kwarorire omobere, kwaeta rogoro aria, gwacha gocha, kwanyora kende iga naende chidakika isano chioka iga okoira, endagera iga bwango bwango erinde tochake emeroberio. Asante. Na mkuki alichomwa nayo si kikali, alilamishwa kasema, Baba uwasamehe, hawajui watendalo. Kalia Eloi Eloi lama sabakitani, kakata roho. Baba, ikiwa yawezekana kikombe hiki kiniepuke, kikombe hiki kinipite. Baba, ikiwa yawezekana kikombe hiki kiniepuke, kikombe hiki kinipite. Eh, ase chinsemo chia chinyomba chi'obochenu gose kebara, eh, abagaka abagaka aria ase rigotonga korwa abanto baria basete amameta ase rigotonga korwa baria bare abageni nabo batamanye ase ensemo eye eria buna nteneine korwa iga iga aria chinyomba chiria abagaka bagende aroro chiria chikare aria bwa omogaka Erasto Moseti abagaka bagende aroro abang'ina chinyomba nchire maata abang'ina chinyomba nchire maata iga alafu Echinde nchire ororo nkobamenta ande echinde tiga ndararora ng'aki togokora amang'ana ayio. Eh, buna tokonya kogenderera nkona kobabekera ande amang'ana ayio boronge tomanye naki tokobwaterana erinde ogotuomana nkoba. Iga abagaka twensi pi togende aaria. Abang'ina ntobwate enyomba eye chinyomba chire maate aa chinyomba echi korwa magega buna ogotirimboka iga eh, korwa magega aria chinyomba nchiroo, lakini naende tiga ndararigie enchera ende yokobareta ang'e kegima erinde mocha motare esabari entambe. Sawa sawa. Nitakutendea nini Bwana ili nikushukuru? Kwani maisha yangu yote pendo lako ndilo latawala. Nitakutendea nini Bwana ili nikushukuru? Kwani maisha yangu yote pendo lako ndilo latawala. Umenitendea mengi makuu mno ajabu. Umeniinua Bwana, Bwana pokea sifa. Umenitendea mengi makuu mno ajabu. Umeniinua Bwana, Bwana pokea sifa. Aya, mbuya mono. Naki nabatebi ng'a ase eng'encho buna nabeka ritangaso erio, ase naro narora ng'a goika ritomige kidogo, ekiagera nateba ng'a nkobarigeria inde enchera y'okobareta ang'e kiasi. Abagaaka barabwo buna nekagoteba, barabwo nogochia aria tindi gochenchia. Abang'ina, eh, nabatebi maata, lakini magega abwo nabagoikaransete ekebanda eke kia rogora. Chinyomba nchire chire rogoro aa chionsi ara kabere, chitumeke nabang'ina. Echire rogoro igaa, chitumeke nabang'ina. Togokora korwa aroro, rogoro aiga ase omobere ore, eh, ensemo aria ase egari eria eprobox nere epakire rogoro aria. Chinyomba chinde chi'obochenu nchire chire moino iga aria, chitumeke nabang'ina still. Igo, abang'ina, nabaretere egasi ere rahisi ake, rogoro aria, alafu na magega igaa. Naende ntogenderere kona kobainyoria. Mbuya mono. Eh, Ombou Kevin, fanya hivyo. Sawa sawa, asante sana. Bamura abaya kegima. Nuna abanto abaya tiga Nyasae abasenie naende ngosaba ng'a amaseseni aye omogaka Bartolomeo Omosota abagwere mwensi erinde kera oyomo arore obuya bwa Nyasae naende asesenigwe ekianda gia ikomi sakona gotacha bwana kogoroka buya iga. Igo bono. Bato togoteba ng'a mechando enyoni ekomenya Mombasa ribu amate ntambokia, onde mogocha na onde moiserwa, bana babo baiga makera make monyambunwa etari mato. Nonye kere ng'a makweri maoncha, lakini omwalimu akorante ng'a makweri maoncha mbita akorigia asoe, na binde mosieka lakini rende taimang'ana, toremereria ase ayio, ng'enche ekabira eyio. Nguvu yangu Bwana, mimi nakushukuru. Teba ng'a amakweri nigo angeng'ire goita, naete kera morekanene, taboria boigani. Bono rende inki torache tokore nokoremereria tosabe Nyasae atokonye naende atorende chingaki buna echiga chi'obokong'u. Nabatebi omogaka omoro omotoereru, omogaka Bartolomeo omosota, na omogaka orenge omokanyeku, omogaka orenge omoshirika bw'ekanisa ya St. Peters Karantini Catholic, twasangire nere ase emiaka emenge. Korende abakoro bagateba ng'a bogotumbwata enyanko na nguru ndwari mbagori na mbagori yatoranda ndaangamete yancha ung'a eroba yasamera. Baria bakorire koragera moino aria ngoteba ng'a mwayerere gocha, naende rende egepindi gia kabere gie chisoda kegosoa etoke moino aiga ore soda tegoetera. Igo baria bakoragera moino aria komwakorire korwa aroro moche gocha iga erinde tosange moigo ya ase oboamo. Korende otogenda kobeka enchera kabere nabo togotebia eamate y'omogaka Bartolomeo omosota na omochie onyang'au omogima, tokobatebia ng'a pole kegima naende remereria ase Omonene, ekore Nyasae nere okorua oboremu bwa bene. Mogaka Bartolomeo omosota mwamwanchete na intwe ntwamwanchete, lakini Mungu amempenda zaidi kutuliko sisi wote. Kwa hivyo tumpee Mungu utukufu na sifa kwa sababu kazi yake anapoifanya hana makosa kabisa. Iga efamiri engima y'omochie onyang'au twabaire eng'ora ende naende notoramona inwe chingaki echiga chi'obokendu goika torore ng'a emeroberi y'omogaka Bartolomeo yaerire ase enchera y'obotoereru kegima. Eh, naende ndoche ng'a narorire abairi aiga abande otari komanya ng'a nabairi bare bamura bamura chiombe echi. Bakorwa bagateba ng'a chiombe nyambwatani chikobwatania omogichora kw'omosamaro omwana bw'onyancha amerieta ayio. Baria bare mono aria mwakorire koragera, kamorwanche moche gocha motwe iga, erinde tochake emeroberio. Na mono baria bare abana kwaya ndoche narore mwana kwaya oyomo na aria babere, kamoranche kora bwango igo moche gocha ekero ninwe moganyire iga mobeke ogotera. Ng'ang'e tore gochaka. Nemeroberio gekona korende eng'encho ekabere eye iga, omogaka okorung'a nere Henry Moseti, Henry Moseti Nyamari, eh, ande onsi ase ore okore bwango, ochiche bwenyorere ribaga riao oikaranse. Igo nimbwate esababu ngogotebia amang'ana ayio. Na omogaka onde okorung'a nere Morris Abuga Osoro, nere boigo onye ore moino aria ase endagera, onye gakwenyorera kende iga nonye emache asibe, nere akore bwango iga, achiche gocha anyorere ribaga, baikaranse nomogaka Henry Moseti ase engencho esababu nere ororo nkobateberia igo, Ninwe mwakinire nomogaka Bartolomeo omosota buna momura omino, momanyete abere atato ane atano iga morabeke koreng'ana buna mwaba mogocha nere gose mogotira nere obogima obo iga bagoteba ng'a bogotumbwa bogotu bogotunga esanko kongokina kore okuya wa ororokia obo makweri. Natebete ng'a kera oyomo enyorere emaski, tobaisa gotoka notabwati emaski yao. Onye tobwati emaski, tabura nonya ekero ng'a chiborore ng'aki ogwesiba erinde naye bwekonye. Nabo bagotebi ng'a tulipewa tahadhari mapema hapo jana na kwa hivyo lazima pia sisi tutahadhari kabla ya hatari. Orinde oche gocha korwa aria obegete yero, tobwati maski, orora timbaisa gotoma abasigari bakobwate. Korancherigie emaski obeke, erinde tobe egonda eyemo boronge buna totakeire koba. Ee, iga bono ngochaka tore, ngochaka tore, ngochaka tore. Ase eng'encho chinsa chiachire, ekero nkorigereria iga chigontebia ng'a chiaragire chinsa, chigontebia ng'a chiaragire chinsa erenge echi, chigontebia ng'a chiaragire chinsa isano na enusu, yaani bado dakika ishirini na nane hivi zigonge saa sita. Igo ng'a nabo totakeire gochaka, nabo totakeire gochaka emeroberio. Igo chairman oria ore gotoraa emeroberio ye rituko ria rero, nataka ochukue nafasi yako ili kusudi tuweze kuanza shughuli yetu ya siku ya leo. Yes. Igo rende ase enchera ya bene bono officially chairman asinini officially bono ntaete koenana ribaga eri gochia ase chairman y'ekanisa ya St Peters Karantini Catholic Mr Bernard Nyangoya Obino aire ribaga eri ase enchera ya bene kegima atotang'ana ase emeroberio na gotogendia egekoro omogaka oyo noarenge ense yaye ase esente eria Igo omogaka Ba- omogaka Bernard ribaga neriao officially tochake emeroberi bono erinde togenderere. Naende bono ngosaba obotoereru kera oyomo atoerere kegima. Naende ntarachi komoereria ribaga eri iga, tiga mbatebi ng'a ntobwate abamoroche bateneine babere motwe iga babwate chikamera echi ne chibicha bakobwata. Ntobwate abaminto bare benka eye iga iga batari iga iga bakare isiko, abande bakare America, abande bakare India, abande bakare Australia, bagendererete korigereria amatanga aya iga buna agendererete online. Igo naki nkobatebia ng'a amatanga aya nabekire ase etv live, etv ekorokwa ng'a nero Hot TV, bagendererete kowatch komanya ninki kegendererete. Ase igo ekero ogocha motwe iga iga ase chikamera echi chire, kaenderere tema korigereria tobase koba tobase koyetanga ase egendererete kobwata. Na baria bakoenda aria ase omobere, boigo moyee ribaga ase okobwata boronge kegima. Mister Chairman, karibu sana, ribaga neriao. Asante sana. Eh, tiga ng'ira ribaga eri mokatikista na abaikire ase obokong'u obwo mbuya more mwensi? Tiga mbariganie ase obokong'u obo. Nyuma totarachaka togosaba, tomanye kobatebia nki gekobwatia. Naende nankobasaba rende narorire abairi bachire aa, toire ng'ora, tomanye komanyana ekero twakorire. Mbuya mono, mwalimu karibu. Tiga toire ribaga eri iga tosabe, erinde toigore omokutano oyo iga, erinde program egenderere. Togende onsi ase tore, totenene, tosabe. Ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotakatifu, Tata oito ore igoro, erieta riao risikwe, obonda bwao bochiche, ogwancha kwao korekane ense aye iga buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, otorusie ebibe biaito, buna ntogotiga abagotochegia tobase gotobeka ase ogoteemwa, na otobagere korwa ase obobe bwonsi. Ase Maria, gwaichoirwe eneema, omonguru nare naye, kwanyorire egesiko bw'abakungu bonsi, na Yeso omwana bw'enda yao nare negesio. Maria Omotagatifu, ng'ina Nyasae, tosabere intwe nabasaria, bono na ase ekero ki'ogokwa gwaito. Obonene bobe ase Tata, na ase Omwana, na ase Omoyo Omotagatifu, Inke kare, bore bono, borabe emiaka yonsi. Esare gosaba ogokwa okuya, Nyasae one, nkorengereria abanto bonsi ng'a bakwe, obwoba bokombwatwa kobe ebibe biane. Inee, nkoganya nde ase obwororo bwao botakoera, gokorigia kondangeria nkwe, ong'e eneema y'ogokana ebibe biane bionsi, ong'e ribaga ri'okonyora amasakarameto na omoyo omwanchi, naboigo obwoba bosire. Tenena ase amaiso a Yeso Omogambi Omonene, nigo agoteba nomonwa omwororo, Ninchwe omwana one, soa ase obonda kwaroseretigwe korwa obotongi bw'ense, okoba ogosurwa nogokwa kw'Omonguru oito Yeso Kristo. Obonene bwa Tata na ase Omwana na ase Omoyo Omotagatifu, nabwarenge kare, bore bono, borabe emiaka yonsi. Omonene Nyasae Tata, Yeso Kristo Omwana o Nyasae na Omoyo Omotagatifu, mbuya mono ase ekeegwa kia rituko eri, mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima. Twachire ase omoyega bw'oyominto Bartolomeo omosoto, oyokwarangeria korwa ase oboiko bw'ense, na rero nkomokorera tore omoyega bw'okomoenia korwa ase oboiko bw'ense. Naende ekero emeroberi yaye yachakire korwa bono goika twayekoorire, na emisa entagatifu eyere ase omwana ase rituko ria rero. Omonene Nyasae, tiga erete omorembe na obwanchani, efamiri yaye twanyebekire ase amaboko ao, kibaendererete ase okwoima, korende Omonene aye nobaremi mono. Tiga abakogendia eprogramu eye iga, abairi na abasani abagocha iga, Omonene obotoereru na omorembe ororekane, goika twakorire buya. Twasabire ase erieta ria Kristo oyore Omonguru oito. Kore entagatifu mono ya Yeso, tokwere amaabera. Kore enchenu ya Bikira Maria, otosabere. Motagatifu Petromeo, otosabere. Ase erieta ria Tata, na Omwana, na Omoyo Omotagatifu. Amina. Mbuya mono naende taikiga tiga tonyore ekebungo ekemo gegotwarigania ase eprogram ye rituko. Mbuya mono, karibu sana omwalimu ase gotonyorera ekebungo ekemo erio togenderere nomorobiri o rero. Tumusifu Yesu Kristo milele na milele. Korende mbuya ase baria toraa na baria bare moino nkaete eriogi eri ngoika riroa, ekiagera nabo batebete ng'a togosamba nyimbo ibere, okore ki? Onyare. Abande bateba, Karibu China, chenga mwili. Obaino otaka kobarusia aria, na barakore gwata chisani, ase baitere eyetigarete aria. Korende tiga goetera ase Omoyo Omotagatifu nyegene ng'a eki ngokwana, onde nabo aratabori korwa aria, atebie onde otaigwa. Tekoba igo. Oyo ere orarire. Aba totigarete, intwe tobwenerete koigwa eriogi eri, tonyore esegete eyemo gose eyende, ekero gose ntoonchorerie ase chingaki echi Nyasae atoeire. Ekero nachia korigereria eprogramu eyio ya Kenya tinyesometi yonsi, oyo twachera aa amasisi aye naetanetie emiaka emerongo etano ebere gochia moino, ere bo gose etari bo? Bono ekiagera ntagete gosoma korwa Saburi emerongo kianda tochakere ikomi goika ikomi na ibere. Bibilia egoteba iga, Emiaka y'obogima bwaito nemerongo etano na ebere. Tumusifu Yeso Kristo. Naki mwaigwa Sulemani ere akare goteba, gose Daudi, Emiaka y'obogima bwaito nemerongo etano na ere nkamwaigwa. Bartolomeo oetire gose taraeta? Naende agateba, Onye tore ne chinguru eba emerongo etano na etato, ere nkamoigwete twamentirwe, twamentirwe ikomi. Na obogima obo nigo boichire nobokong'u, na emechando nigo bogoeta bwango bwairuruka bwasira. Tworokererie tomanye obweng'e bw'obogima bwaito, erinde chinkoro chiaito chimenye chimenye nobong'aini. Tumusibi Yeso Kristo. Tete kobatia ebinto bibere. Ngusia konyora abanto bakare kobutokera gati kabere. Tumusibi Yeso Kristo. Nki gekogera gose? Gusia. Gusia omanyete onyore omonto obwate emiaka emigo chimoino, nomorana goteba ng'a ande omonto oyo nagekong'erete enchera gete, ere bo gose etari bo. Lakini ochakere agwo mong'umbu agwo sigisi, chire mpaka bomeru otaragenda gochia botaita aria, okoigwa abanto bagwatororoka emiaka emi na ishirini gochia mo gochia motwe. Ki gekogera? Ebinto mbire omogusia akarire korwa agwo atang'ani, bono aikera gati kabere, akagaruka akabitiga, akaminyokera biria biachire. Tumusifu Yeso Kristo. Kare echi chikorokwa chinsaga, chiachakera omonyenye, bande mwachibeka amasabore, bande bachikia ekegoko. Ee, okarango chiare. Kware kobeka oria obwanchete gokwana omonyo, ndiri koba bobe, otagete gokwana eria egeswaeri ng'a echumbi, ndiri koba bobe, obeke amache atogota, Onye nomokungu oyio omaete gochia buya, torochi nabo akoigatera egetita geichire ase esuguri eyemo, ng'a kakora gochibeka aonchore iga, monto takoriera onye noboro bwatigarete. Naki bono rigereria, echi chiaotoranirwe ng'a otabegeti enyanya, tochitageti, otabegeti amaguta, totageti, onde oyogokobeka efuti kara, totageti. Naki ekiagerire emiaka yaito yang'eire kobutokanera gati kabe gati kabere. Egento kende, abanto ekere bagokenda gokina ekiara gochia ase ekende, onye nomogaka buna oyo, abachokoro abange ebare gotoka bakogenda kogosori na nabarabwo. Naki rigereire ase siku hizi. Abange banchete ng'a abachokoro bamenye na ng'ina koro gose na sokoro yaye, koigwa ng'ai okorwa ase egete, nabagokania emechie. Mbuya more lakini emiaka eyio mwaigwa ekero echakerete agwo, nari kware konyora onye na omong'ina oria, onye na omogaka oria, lasima auterwe omorero, kwanyora neba saa kumi, ense koyang'eire gokenda ake iga, obekire ebitugi riko. Ere bo gose etari bo? Omonto oyo naganeirie anyore obotoereru. Ki rero yochire agateba gochia kwaramenyire, tingoika ase gwaikire. Gachia komenta ebirengererio ebio, kwanyora abange twabutokeire gati kabere. Naki bono kwaigwa Bibilia egoteba ng'a tworokererie chinkoro chiaito chibe nobong'a nobong'aini. Obong'aini mborobwo obo, ase gwachire okomenya gokobwata amachiko abanyene. Tumusibe Yeso Kristo. Kare tiga nditumeke ina riria rigiya rigotumeka, kare mokungu tare goika robe bang'e. Imboria abagaka bara, abakungu ngoika barenge orobe bang'e? Lakini rero omokungu nere okoenda otebie omosacha oyio omoretete oo, rogoro aria asaregete, togende topime tochi tochikanie. Abakungu abange korwa ebituki obotuki korwa ebinyoro, nabwo basarire chimbebe. Agwo sigisi ng'umbu agwo, ogende omanyete ebinto buna ebi mokona korenda eke na agwo eke, mbire omokorora. Rigena rioka riakire erangi, rinde rikabekwa aria rogoro kera omonto amaete gochakera nao ngochiesera. Lakini riretugusie rirakorwe chipii ne chigemusi gete oyo asukie aribeka ateberere to osinywe gokora egasi. Ogende orobebe rwa gusii na botenda aria, amagena okaroba rimwe aikire oo, ribekire iga aa mbotenda aa ngusii. Lakini cheche teiyo akora ng'a nteberera nasiririe ebinge gokora. Ngaki ya magega nkware konyora mong'ina gose mokungu okogamba mosacha oye gose mosacha okogamba mokaye. Lakini iga ere siku hizi ase emiseno eyio moroche moikaransete mwarosirie chiagenda mochirosie chichikoba chimineti. Ng'a nyagetere taiyo, nyagetere nachete omochie oyo inche nagerire abeire buna abeire. Ayio tarenge mang'ana abanto aba abiaretwe gochakera mwaka thelathini na tisa gocha arubaini. Omogaka akare konyora okogamba omorugi oye akoirutureti. Omokungu are konyorwa okogamba omosacha oye akorori sobo achikerwe ebinto akoreta egere bache gosonsora nomosacha oye. Tumusifu Yeso Kristo. Bono rero abagaka babuirwe barusirigwe mpaka ero, naki batari kogambera aya. Mbuya more. Abagaka rero nkoenda more ero korora nero? Rero nabang'ina mwatigere ero, nabang'ina mbakaberire ero, oyokaberire ero noria ochorwa. Rigia amang'ana ebusa eye yancheirwe, abanto ki bagona gosiba bwanseranire, omong'ina achorire oyomo ogotacharari ero. Bono rero abang'ina aba, nabo bakoba ero, abagaka baserigwe chisiko. Tumusifu Yeso Kristo. Bono ekero mwaonchorire ng'a mwacha Mira ni mutumwa, ei mwancheire naki amatanga aya agendererete. Kare omong'ina aare gokora ekonda echi rende rinde riroke na rirakwaneke buya, Omogaka ochia koragera. Lakini rero, mobe omong'ina ande akore, barosie endagera omogaka arorekane oo, agotebia moirere gochia aria, airane, inki agontunyera mpaka ase ende? Naki gekogera okomanoka ikomi na inya ikomi na isato, na iga agoteba ng'a aiga bono abachenu barabe nokoremereria okonene, baria boka babwatete amachiko a Nyasae. Ee, tiga batimoke korwa ase emeremo yabo bakorire, ekiagera okwama kwabo nigo gokobatunyana koruma koruma ero. Siku hizi ase taiyo TV etaiyo, nkoigwa oyominto okwana aria kare, ebinto nabio chiete omotandao ase internet buna rero ase obwango bwaye, nabio kare kororekana yamache mong'u. Aria ng'a baria moetibi eyio natumeka buna omobwekano, ase kwarimeria, onye kware korora esinema gete, buna okoigora, noyo egokora ki? Noyo egochakera. Na nabo obogima bwaito, aria ase kwamiameria, ase gwaikerete ogokora kwao, Nyasae kaa nabo akoigora igo. Ogenderere buna kwarenge. Igo ng'encho teiyo omonto agateba ng'a okwe ochionchorerie obe omoao otatiga oria okwete. Igo buna ogokwa buna kwarenge, okobokigwa kwao nabo ogotigara buna kwarenge, esinema yao erorekane. Igo chingaki mbono, toonchorerie chimbu chiaito, tobwatie amachiko a Nyasae oyio otoire obogima, egere ekero eturumbeta y'omoerio erabuge buna twegenete abaraire, mbatang'ane koboka, na intwe ntokwe, egere tobokigwe ase obomo, tomorotote Yeso Kristo ase ama ase amare. Igo chingaki mbono. Korende ase eng'encho y'emeroberio nabo ore abande nabo baranye goteba, oria nere oegokaga, nere ogokwana igo intwe ntware gokwana. Tiga ntigere agwo ngotebe ng'a tiga Nyasae atokonye na goetera ase omoyo oye omotagatifu otorae, na enyangi eye y'omoerio omogaka oyo omosota, egende ase obuya bwaye, na omorembe otigare ase enka eye. Tumusifu Yeso Kristo. Tosabe, Omochenu Tata Nyasae, mbuya mono ase eng'encho obuya bwao botari nekerengo, mbuya mono ase eng'encho y'ekeegwa ki'obogima. Na mono kegima Tata oito ore igoro na narangeirie chinguru chiao ase omosangererekano oyo, na mono kegima goetera ase Omoyo Omotagatifu otokonye, twanse amo naye, naende tokore amo naye. Torarerie ebigocha bia kera eng'encho na amateemwa ande onsi agototema ase ense, ekiagera obuya bwao bokoreke. Ekiagera nagosabire ime ya Yeso Kristo oyore Omonguru oito. Ase erieta ria Tata, na Omwana, na Omoyo Omotagatifu. Amina. Mbuya mono mwalimu, bono tiga eprogramu echake buna ebangire. Eh, baria bana ba mosota, gose enka ya mosota twankogani tobarore motuga. Ande onsi ase more, ebirigo biaino ebire bosa. Bono nonya oyogokwana agosinywa ng'ai ng'a agotebia, Mwango tiga ebinto binde tobikore ng'ora, ebinto binde omwango tiga tobikore ng'ora. Igo omong'ina omosota na abana baye, ebirogo biaino ebire bosa igaa motwe igaa. Eh, tiga ng'ae ribaga eria ekanisa, omogaka oyomo akwane korwa oo, ase eng'encho tokanyete efamiri eria, timaeti omogaka Sylvester areba gose naro, ng'onye taiyo David Mainda, oh, omogaka oria naro are aria, moirere moirere ekeebe. Moe moe kwerende eyio, natenenere aria, hakuna shida. Angoe kwa niaba ya kanisa, toganyerete efamiri. Karibu omogaka oria. Hello, one, two. Eh, mbuya mono ase ribaga eh, kobwana rire bono eh, mbuya mono ase ribaga eh, bono inche genda atebe ng'a rende eh, pore ase omochie o Nyang'au omogima ase ogosiria Bartimayo omosota nere konyora tore komo. Ase ekanisa nere togosiriki komo ase ekanisa lakini bono orarire. Bono rende kararire, bono togoteba togotebia abana baye ng'a rende bono amakweri nabo are amo na abachokoro, aba omochie omogima o Nyang'au otogoteba pore ase aya abanyorire, bono rende amo okoremereria. Esababu yaye amakweri noo are, okoremereria nakwo mokoremereria bono, Naende bono togoteba rende mosota nomonto omonene osirire buna mwaigure, omonto tari mwana, nabwate abamura. Bono mirumbi nomomura oye omonene na nyang'au nareo, na abande mbare ororo, omochie omogima abanto mbaroo. Bono rende nabo mogosikiria ribaga erio ri'omogaka, buna bono buna oyonde mirumbi, bono naye ogotenena ribaga ri'omochie, Kende gionsi gekoganigwa naye ogogetegerera, erinde kwamanya gotebia abamino ng'a eke nabo togende iga ekero tokore iga. Bono amakweri iga are amaroro, na tobatebi timokoigwa. Bono tokonya kobatebia iga, bono togoteba rende pore, Jane pore rende na abana bao, na efamiri na abachokoro, aya rende nabo abeire akobanyora amakong'u. Remereria abaamate base ita iga twensi engima twasiririe omomura omuya, omogaka omuya, twanchete naende otabwate mang'ana nomonto ense eye buna tomenyete iga tanya kobekwa noo nkina. Egento anchete nomorembe gakomotebia mbwa ama ring'ana ribe iga agotebia ng'a oyo ngose inche yaya tiga ntige mang'ana ayio tinyetageti. Bono rende tiga tomoeni buya nomorembe erinde Nyasae nere omanyete amakoro aye, erinde amoabere ayakorire aya ekero arenge ense eye. Tingokwana mange, inche oyo ogokwana nareba, bichana, nka ng'umbu iga abwo nka noo nkoe nere eye, iga tore abamo bono kogenda mpaka ng'umbu. Mbuya mono ase ogontegerera. Eh, mbuya mono sana omogaka Reba. Igo okorire ekenyoro gia karantini ekegima gionsi biga korwa Tentema mpaka Maate obwaterani mpaka rogoro. Rikire atoke ntorwe naende ebinyoro binde. Ekenyoro keria kiaye nyabiosi rogoro aria togende mpaka omosocho rogoro. Ekaseni ya masota nere aa, oyio baria bamenyete aria mosocho rogoro, eskimu rogoro. John Obwocha naende oyio ore echairman ya Vision Point, iga ache atokwanie naende aa eh, karibu omogaka oria. Eh eh eh. Mogaka, eh, eh, kipasi eke, mwa- mwa- aka- akagamoina aria. Mwaera abwo, mwaera abwo. Eh, omonyakero mbuya mono ase okong'a ribaga baminto bonsi nabakwani mbuya more mwensi eh, igo tore na omoichano ase ogosiya omwana ominto mosota mosota na omonto orenge omuya tabwate mang'ana muno omokwani aria gokwana tinana koigwa mang'ana aye Lakini rende bono nere amatuko aye nabo ang'ana, igo nare gotebia omong'ina oye na abana baye, na efamiri yonsi ya mwanyang'au na monsa are engima, mbatebie ng'a pole sana ase ogosiia omongwana one omogaka orenge omuya tabwate mang'ana. Bwango twasirie naintwe abanto seito gekano, twatireke abanto ang'e bane, komo twarenge nare korora nare buya, lakini bono ekero nacha gotebigwa ng'a arwara bwango iga naende agasira, Kera omonto nabwate rituko riaye, tokomosabera Nyasae abeke omoyo ase agaya, na abanto baye ababoremu bareme, abana baria abanene batebigwa babange omochie, omochie ogenderere buna orenge. Mbuya mono omonyakerogo. Goikera abwo, nkacha nakoria ebinyoro ebi bia rogoro na nyabie na karantini aye ekiabwaterania nyabiosi ekegima. Kore ribaga riratoke ase eng'encho chie chinsa nabo chikogenda. Bono ase enka eye, abwo tore igaa na gekano, enka eye ya karantini na gekano neyemo, abanto baito mbare gekano naende ntore iga iga. Omogaka Kombo, ogocha bono otwariganie ndoche nonye na omong'ina oria taracha gokora ng'a ma nabo ararose, Mogaka Kombo, inche okwanetwe nabo agotegerera, rinde aigwe. Bono oyo nobwenka agotwarigani bono kabisa. Mbuya mono. Egento eke ngokwana kere, imonyigwete, imondoche. Tumusifu Yeso Kristo. Amina. Inche buna natenenire iga, inche bono nere otigarete ase efamiri eye y'Omonene. Nyang'au iga aruete ng'umbu bw'Onsare. Onsare iga abwate abamura batato, Ongerie omonene, Onterie oyo o kabere, Nyang'au oyo o gatato. Nyang'au rende kare buna ense yare koregwa, agacha iga akaria orogongo. Lakini orichino nkorwa aria gekano. Noo orichino ekare, naende bono ase abamura abachokoro bonsi are, konya korangerigwa bare, lakini bono igo bagoteba ng'a inche ntigarete. Bono rende nonya endugu yakwana, oyio okorokwa obwocha korwa rogoro gose ne gekano baruete. Igo natagete abamura baria bonsi pi bakorokwa ng'a abonsare, mochiche iga bosio mororekane, erio nario baramanye ng'a Masota nabwate abamwabo batigarete. Nonya gwakwana obwocha naende motagocha, abamura baria bakorokwa ng'a Monsare, inchwango, abamura baria bakorokwa Bonsare tiga abana abamura Bonsare, abamura Bongeri, Bonteri, abanyang'au. Mwaete chinsago chire chinke sana, titomanya gose omosasiroti ng'a atoe ribaga ri'okogenderera gokwana ase enyangi eye y'omwana ominto, oyo nyagosira nomwana ominto. Omwana ominto kabisa, ende eyemo buna kwaigwa ng'a abanto nkonya gokengana bare, twakorire amatanga amange omwaka oyo, korwa omotienyi o saba, abanto batosireire abange. Nonya mbono igo togoteba ng'a motagosaba, aba. Rigereria chirogoro abwo. Onchu, ehe rigoro, rigereria buna oro. Ote, no, no, twasuka chimate, ase gochirogoro, gocha ang'e abwo togosuka. Igo. Moroche aba? Aba iga nabwo, aba iga nabwo abamura abachokoro b'onsare, aba iga. Igo nateba ng'a tomusibu Yeso Kristo, tinyigweti eriogi korwa ekebanda eke, igo tokobeka chika chikwerera ibere. Igo tobwate eke enkwana eyemo rero rioka ase ogosindikisa oyominto oyo. Aba iga kera omonto iga arekwanere erieta riaye, nere tochakere iga. Eh, minto mwanyagetinga, mwarwa chinsemo ao ao, gocha gotwara riberera, eh, nkobatebia karibu, inche nkorokwa Erasto Moseti, inche nkobwati Mosota. Ase abamura, mbuya mono. Mbuya mono. Na inche nkorokwa James Ongeri, na onyang'au nde, eh, Maswata oyo nyagosira noyominto bw'enyomba enene, inche nenyomba enke moino aa. Mbuya mono. Mbuya mono abaamate ase ogocha gotoa pole. Inche John Obwocha, oibonge erinde, nomoamate oyomo namache gokwana igo nde chairman ya Vision Point korwa 204 nabeire Vision Point, nkore nki ngocha ekare nekabwate chibranch seino, tobwate sie tokonye omoremi tokonye nonde bwensi tokonyane mbuya mono. Abakwaneri mwensi mbuya more? Inche ase amarieta nkorokwa Ongeri, momura omwabo Mosota. Mbuya mono. Inche nabakwanire mbuya more mwensi? Inche igo nkorokwa Zakaria Ongeri, oyomwabo Mosota korwa Gekana aria. Mbuya mono ase mwemanyirie amarieta ng'ai ogochia ng'ai ogochia Erasto Moseti. Eh, egento neba komotebia, inche bamete ase bakoroka ng'a Western, aria Bungoma County, inche nao bwone. Lakini rende nkaiga amabonsi ekero agocha nabo ngocha iga iga. Eh, naboga rende eh, omong'ina one. Tacheti iga atome erambe-rambe gocha konyeita abamore. Omong'ina one iga atome erambe-rambe gocha, iga are omorosu. Moigwete? Mwamwabeire? Abange momomanyete gotega akang'ana agocha nere omanyekana. Bono rende aba baminto bare igaa nkaa, iga anga abang'ina babo nabarabwo barache torore ango baria bakorokwa ng'a oyo nomotwe, na oyo nere nerigoti. Abang'ina babo ng'ai bare? Naende namagoso sana togochaka omokutano, eh, mokoyone taracha, oria tokoroka momura ominto, ee, abang'ina ng'ai bare? Abang'ina b'abagaaka aba, mweneni nimororekane iga rende mwae baria pore bache komoana inwe eng'ora. Nabo mong'ana iga, abande ng'ai bare? Omanyete ekero abaminto bare kwemanyekania, onde taiyo okwana ng'a omong'ina one ase agakare gose agakare gose noare are iga iga. Kera omonto iga ekwaneria ing'ana riaye. Sabina, ngagwakera esimi botuko okambora. Ee, aba nabwo abang'ina, oyo nomochane, oyo omosubati omi, oyo momura ominto, oyo nomochane, oyo momura ominto. Ebagoteba, Enkwana ere iga neyaki? Bono igo toko igo toteneine aa korusia otwo motomanye, naende nani ekwana mombwate neyaki? Efamiri ng'ai ere? Ndoche mwaikire. Oyo ne oyo nere ng'a bekwanere boka amarieta abo. Abagaaka kobanga goteba aba ng'a inche mokane na nyarebe, iga bono bekwanere boka. Aba buna moroche batenenire bare iga igo barwa Western. Momaete Western? Timaeti egento mokonya gokwanera naende. Egento nkoboria nkonte imore, imomaete Western? Intwe aba aba bonsi igo bare igo bare Western. Buna aba gose mbono mambia base baminyokire gocha, baikire iga iga tiga bonsi be bemanyie amarieta abo. Nabakwaniri bonsi pi abwo mwacha korera oyominto oyo osirire, mbuya more? Ee, ase amarieta anche igo nkorokwa Naomi Bosibori, igo ndoe omorugi bwo Okibo Onteri oyio osirete, igo Western narwa, twacha kobaa pole. Ng'ora sana. Mbuya more mwensi? Mbuya more abang'ina baria mokwoga? Twasaria? Twasaria gotenena iga iga? Inki twasareria gotwarure are? Pole. Inche nkorokwa Grace, omorugi o Nyamari, Nyamari Onteri, omokogoti bwa Onteri oyio osirete, mwachete amatanga, igo momanyete. Western twarure, twachire korera oyominto, na gotugeka oria onyorire obokong'u obo bono osoire ase tore, gaki twabatebirie pole. Ntocheti ase ogosaria, nigo twacha goteba pole nkorera twacha, twarerire lakini pole ase twasariri. Mwatwabeire? Mbuya mono sana. Abana ba Nyasae mokare ekebanda mbuya more? Inche amarita ngorokwa Raeli, David Osare, mwane nimomboka ekano, okoiborwa ni Butere Mumias. Mbuya muno Nyasae abarinde, ninche omomura omonene, David yarara bono ninche omonene. Mbuya mono, abaminto mwachire gotoa pore ase mosote ominto. Mosote nabo are kwamboka gocha gekano, otore risio. Bono ekero naigwete ogokwa kwaye gaki etwakumeti kiere kwabete mosiabano. Gaki tiga toire ng'ora, tomosabere, Nyasae amotimokie ase omorembe. Inche ase amarieta nkorokwa Sabina Simba, oibwa Onteri, nka ngekano. Mbuya more ase Omonene. Amarieta ncheni sarange. Mwaka nongere. Amarieta ankuru kuchen sarange. Mwaka nongere. Meru. Nabakwanire mbuya more mwensi mbuya more ari mbuya more gocha mbuya more nainu mbuya more aya nkoro kujeni moseti ah enka no gaiga eh no no nsogete gaiga mwakone gakorokwa Erasto Moseti iga erieta ria gaiga nkiboi igo nonde gaiga na inche na kumiri sana gekogera mosota nere togocha twanyora egero tokaribisa gochi nyumba ekero nanyorete amabe nere ogenetie abageni iga iga paka ngacha igo nasiririe omonto konya tore komo ang'e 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 pole sana ase abanto baminto mwacha gotoreresia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inki mwacha gokora ngete go mwacha goitaba ring'ana ria Nyasaye. Mwaitaba rende gete mwarorire abanto baito. Gete mwabarorire. Gete mwabarorire. Mbuya mono, mbuya mono sana endugu Ongeri Makone. Omokogoti. Mbona narorire abanto bao. Bono nabamanyire nakubire ng'a noyo nere ng'a yaruga bwekana cheni one. Mwete cheni one nabang'ana iga. Eh. Abanto bari batwacha kwa pole ng'a ibare. Omong'ina cheni ng'a imore ase enche bono dakire pole sana ase ogosiria abaiga nabo abanto bansirete konde kondari Western kera amang'ana abeire iga iga nabo ngwakire esimi ng'a minyoka morora ng'a amang'ana ayio ng'a kiare bono oyomo obo nere oyo orarire mosota ominto inche noyo omwabo mosota eh tinkonya gokenda mange kiagera ndoche ng'a chinsago chikominyoka tiga tokorere abwo abande baigure ribaga bakwane tari intwe iga togokwana eh oyo nere mbono achire tiga nere akwane arere oyo omwabo. Inche omorembe totagete, abairi bare nabange omochie, bamura minto mokogoti kare oro naende bare mororo. Rigereria ango efamiri naende, rigereria tokwane chinkwano chingiya, tokwana nkwano embe, bateba ng'a rero ore ng'a obwakwe chibicha chioka. Omonene omonene bweka nere ogotosesenia. Igo nansire inche na nimbwate abairi abange, bonsi bagocha korwa ase ase asante asante sana twa twagenda omorembe twabutire keroka naende twa echuni twachire ng'ora naende omonene nabo agotosesenia naende buna tore iga chinkwano chiasie tiga omonene esa omosi omosi omosasi ogocha tochake emisa igo. Eh, narenge kobarati iga aba nabanyene mosota bagusii bagatebete ng'a obororo nabo abanyene eh, amate ekora ki omanyete amatanga aerire bari mwakagete ng'a kero kende amatanga agocha koba amatambe amatanga aerire abasubati bamwa mosota inchi motwa bonsi pi abara abasubati bamwa mosota inchi motwa amatanga aerire bagokwana amatanga agaerete boka tari bagokwana gocha bagakwa ebicha abasubati bamwabo mosota abasubati bamwabo mosota abasubati bari bamwabo mosota bara moche motwa bakore bwango bakore bwango bakonya gocha bikogotera korwa moino abwo bikogotera ekwaya kibakonya gocha bikogotera. Nabakwanirie mbuya more, na more mwensi amore ekebanda. Inche noyo Nyang'au, oyomwabo Mosote na oyominto, korokwa Okeremensi ya Bonareri, nka ngocharia nkorwa. Mogenderere buya abaminto, mosenene mbarore. Nabakwanirie mbuya mono. Asante. Abaminto baminto baria bamosote bache komoa pore, nabakwanie mbuya more mwensi, Nainche moriete Persis mora, ase amarieta mora, oyomwabo mosote omokogoti. Abakwane nainche mbuya more? Oh, mbuya more mwensi? Erieta nainche nkare Mesia noyo bw'osoro nkanoa. Bono goikera abwo, twaraisane kera ake lakini tiga goikera abwo igo nkoa ekomiti eye ende gochia maata, ngokoa tore ngokoa tore, nkoa ekomiti eye gochia maata egendie ebinto binde. Igo nebe egento ekemo, eh, abanto mbareo batanyare goika iga iga. Endugu Professor Ongeri noarenge akorwa moisonde mpaka Jumapili, igo akachituka rigana ri'emeremo, agataba tagocha, tomosabere ribaga mwanchire? Mwanchire? Professor momomanyete? Oyomwabo Ongeri, oyomwabo Obwocha. Eh, korwa aria Kimilili, omwana nare Kakamega okorokwa Bosco. Bosco tanya takonyara goika iga are omorosu nere, abe emiaka yaye nemeke lakini iga are omorosu, iga atomete gocha iga iga siringi elfu mbili. Omwana onde tare gocha okare kabenguria, agatoma siringi mia tano. Omong'ina one agatoma siringi mia tano. Chibesa echio chionsi gochia siringi elifu tatu. Ng'o ngochia? Nchiri kobekwa iga iga, echi igo igo. Igo ntagete koa omong'ina oria osireire. Ee. Ngokoa nde. Echi ne amang'ana baria baruete pole. Akoratoboria naende otoonchorana. Ee, pole, omanyete okorera ekore enchera ende yonsi, igo mwayakomba mbuya akorera, igo nario akomanyekana ng'a nere nara. Bono efamiri eye nenene, efamiri eye nenene, naende tobae bonsi pi morakumie. Omwaka Morris, Morris inchuo gocha, naye oria pole yao. Alafu Henry Moseti naye onya koba ang'e, Morris buna agokora iga, naye oiche aba nabwo bakina na Mosota, bamomaete buya mono. Morris karibu. Asante. Um, mbuya mono ase okong'a ribaga eri riike ndoche kogera chiprogram ne chinyinge chire na abakwani na abange bare. Ah, emoigwa nkorokwa Abuga, Morris Abuga bw'Osoro. Ah, mosoto oyo orarire, iga arenge omosani one omokong'u, omosani one bw'ogokumia. Ah, igo nare mono, igo nare ko ekere na igo igo mete isiko ake kidogo, lakini buna bono ebinto mbi natomete gocha igaa, mosoto arikesha. usiku yote, aganyete ebinto ebiche bigaika iga abwo oye. Egento buna eki moroche negento gi'ogokumia sana, akakesha boria agokesha obokendu obo, akabera isiko. Mpaka ebinto ebi bigacha akabipokea, buna akobipokea, akang'a eripoti biaikire, na inche ngateba mbuya mono. Ase igo oko nogokumia okonene sana, ekero nanyorete esimi ng'a amaene mosoto orarire, Tinegenete, obomaene pi nkobatebia, tinegenete kabisa. Naende igo naboretie eria kabere ng'a namaene gwantebia bono omoseti ong'akerete esimi, namaene ng'a omosacha torarire ekeene? Aa, kero kende omanyete abanto nkoratwara tore chindoto ao ao kidogo, omonto okobarota ng'a ki, kwarorire nyarebe okure, kwarorire egento gete kiakonyorire, abwo ne chindoto. Ndengereria oyo narota bono, nachia konyora namaene arenge. Ase igo bono otogoteba ng'a amakweri namakoro, nabo mogoteba amakweri namakoro, lakini ase aya amasota namayia, tari makoro, aya amasota namayia. Eh, bono egento keng'ana ndatebe rende bono gaki omosato otonyorire, otonyorire ntokomonyora rinde. Ah, nigo ngoteba ng'a abana ba mosota, motware chimbwa chimbia chinguru chingiya, chimbwa chingiya, buna echia mosota abwate. Igo eh, monyare gotenenia omochie oyo oyo ogenderere, Nomong'ina oye Jane, buna moroche are igaa, nere namoroche na omonyanganyangu are. Ase igo togoteba ng'a baminto, tweka omong'ina omo motugeke buya, negende ng'a momotugete nonya bono enchera akororekana nabo momorendete buya, na abana baye bonsi mbuya mono. Ng'a nomora ndoche ng'a nabo momorendete buya, mbuya mono. Ase igo bono rende ndigoteba kende. Onye nari tware gotenenia ogokwa okwo amasogo tatware gogotenenia, lakini mbore amang'ana naya Nyasaye. Nyasaye tabwati appeal, ntoigwa appeal gose ase Nyasaye nonye nonye. Otogoteba naende ng'aki gochia ng'a mbuya mono ekiagera nere omoruete naende nere omoira. Igo bono nere omaete ase akomobeka amobeke ase agaya buna ekonyarekana. Gaki mbuya mono, mbuya mono sana. Mbuya mono, mbuya mono Morris. Eh, Eneri, Eneri nabo ogokwana korwa abwo asore. Abaminto mbuya more mwensi iga? Ase mosoete inche nkoborwa magega. Igo twakina komo, buna twaba nere amatuko amange nere komo, mosoete omino tabwate korama gose akorame. Egento arenge ekero aigure obororo iga akwagia omotwe korwa ng'a kai iga arabochore omotwe bono. Lakini naende mama okoumera tari koirora amang'ana ayio. Igo arenge omosemi omuya, Buna inche tare kondama, tware koragera, twaragera maate, twarara amo. Ase amarieta agokwana nomosati oyo nyamari, mbuya mono. Bono etokogenda bwango ase ore chinsa. Abanto be chibicha amo gocha gocha moboka chibicha moche motenene iga, bono oyo gocha aa ebicha kwana goikaransa yoka, ase ore chi fata ochakire gocha. Etogochaka chikorera chia mosota chionsi pi, chikorera chia mosota chiria abana babo bare iga iga. Kebanda keria kwoga sana kere moino iga aria, kebanda keria kere moino aye kwoga sana. Chikorera chia mosota, chiria abana babo bare kaa iga iga. Chikorera. Arabu chiria abana bao barichiete, ase abana b'amagoto bachiete, nainwe mobaange tayari. Bono korera enchiyo. Oyoro tiga ache, omogina oria. Ruth Moronga ng'ai are? Omogina Ruth Moronga. Ne chikorera chiria ase abana b'amagoto bachiete, nainwe suka gocha ang'e iga mobaange ang'o. Tokaya bwango ebicha, ochoka iga. Togochia bwango ebicha ochire goika. Tagete mbae ribaga mokwane amarieta oka, amarieta oka igo. Abanto b'ekebanda twabaire pore ase omochie omosoda. Intwe gwatwacha buna chikorera lakini ntori korera. Omwana nare okorokwa Richard iga iga orusetie omosubati igaa. Abang'ina na abagaaka baito bakuure baerire. Oyo are omosubati omwabo Richard, na inche inde momura omwabo omonene. Bono igo twacha na mosiokorera, twabwaterania nabakoyo oito ne chikorera. Inche erieta riane nkorokwa John Matongo, seito iga ere Keroka. Mosubati omwabo omonene tiga aramokuani. Mbuya mono ase ribaga, naboigo buna omwana-o-minto arure goteba, Intwe twatenena kwania abaye chikorera, Tata oikire korara na mama, inche igo natenena buna rika ria tata na mama, intwe twairete risiba na tata, mosoto oyo orarire, twamanyanire nere engaki entambe, twarire nere, twatarire nere chitaoni chintambe, igo natebia mama Jane pore, ntebi na Mirumbi ng'a pore, na kamati chiane nabakoyone mwensi, timbwati amange. Korera nabana, na abachokoro, kore gaki ase ogosiria tata omino, korera ase omogaka gosira, bono nabo ense ere. Inche nekorera gocha ase enka eye, igo ase amarieta nigo nkorokera Mesia kwamboka enka yane ndia misiani, omwana one ore akorokwa Sabini, nere omomura omonene. Kore gaki abana bane na abachokoro gaki, na korera chiane mwensi pore. Nabakwanirie mwensi mbuya moramore ebibanda, korera nakwaire pore, nakwaire pore enene, ase amarieta nkorokwa Francisca Kemunto, bono ere Nyamakoroto, Omanko, omwana one Eunice Noara. Aya, oyonde naro aiga. Abana ba Nyasae bwairire buya, iga twachire iga iga ase engencho y'omwana oito Mosota ararire. Mosota iga nache iga wiki ibere nchiraera, omwana one orenge ng'umbu, agacha ase amambore ase omwana ominto orarete iga amokeira. Nkomotwa arenge, mpaka akamboria ng'a inki gekogera Mosota eri ribi rikorokwa mpaka Nyaribari. Nkamotebia enchera y'abasota, Abangeresa iga babuetwe, bagachia bakareta abasota, bagacha aiga, bagacha kobara kobarwanisia esegi bakabua. Nkomotwa arenge, omwana one omwororo, Jane ominto nao nao tore komo nere igaa, na omwana one iga akorokwa Jane, oyore mokamoseti, igo ngumeti, korende ngoteba iga ase eng'encho y'obuya bwa Nyasaye, Na ase engencho Nyasae oito atari gototiga takonyara gogotiga cheni amo nabachukuru bare omochie oyo. Omonene tiga akobeke ase okoboko kwaye akorende anyare gokogitera ase atigaretie igo naye naye ogotabokia. Ekero Musa are korenda abana ba Israeli, ekero amatuko aye aerete iga airetwe egetunwa igoro, agatebigwa bono emiaka yao yaerire. Na bono namosetire nabairetwe agatebigwa ng'aki? Kwarorire abachukuru na abachukuru oria, emiaka onye yaerire bono togotamboka gochia ng'umbu eria. Amang'ana a Nyasae ntokoyabetereria. Iga tore nabana bane, omwana one moga George Noara, na omwana Steve Nyambane, na omwana okorokwa Raeli. Abwo nabamwabo Jane Moseti. Inche bono nakumiri, korende Omonene tiga atoremi twensi nkorera tore. Naraina nabwate. Mbuya mono, nkorengia ng'a abang'ina mosata mbaro, abang'ina moke mosata mbaro ororo. Onde oro orache gocha akwe ebicha ng'o? Tokoenda bwango. Onye mbaiyo. Chikasini chia mosata chionsi pi. Chigocha mwakwa ebicha. Chikasini chia mosota. Chikasini chionsi pi. Ebicha mogwaka moriri orare mwakwa ebicha. Alafu, nkodeke chikasini chiache nichire ororo nachio chinye ororo nachio chiche gochaka iga ngochiaka nachio chibicha. Anga omonto oyomo akwane, rieta rioka, oyomo. Ah, mbuya mono master of ceremony. Inche gokwana nkoro former councillor Charles Osoro Kiboi noebwo Nyarunde. Eh, chikaseni chiane pore. Abanto b'ekenyoro aiga pore. Intwe buna abanasiasa ekero oyomo oito arure ororo obwate ekura, igo togoteba ng'a nekura twasiria. Lakini twasiririe omosani oyo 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 oraire, na oyominto abuga, abuga mbwana akorara, ekero achire aa ribogeche. Abaminto mbare korwa matibo, ntware konyara goika aiga twensi pi. Batebire pore, eh, ase buna amakweri atororirie egetirimboko, totamere Omonene, indanche erimo, koranche. Omong'ina ore nsa, obwate omogaka oo, koranche mosike, motarere bokong'u, irana obwanchani boria bwa kare, momenye nomorembe. Omogaka ore nsa, togia omong'ina oo enchera eria kware komotogia ekero more enchera gocha, ekiagera bono omoerio nore ororo. Morendane buya, Nyasae raria arabasike mpaka engaki y'omoiso. Omwana ore nsa, sika iso na nyoko, nario amatuko aa arabe amange ase ense eye. Mbuya mono, Nyasae abarende, erinde erio tonya korendana, totamere Omonene. Bwamwabo korwa matibo. Bware gokia bwango kw'omatiebo oyosareirie. Eke negento gegosareka mosiabano buna bwamwabo mosota ararire iga. Titorigereria mosota, twerigererie intwe, tosibie chinkoro chiaito, torigie obogima bw'arai bwa igoro. Nkorokwa monda getabu, getabu noyo mwabagoti, abang'ina baria babere bagotire, tibakonyara goika aa iga. Igo natenena aa iga naende, omogambi moyuayua korwa seito rogoro iga antebi mbae pore, iga arenge komiteti, takonyara goika aa. Mwancheranire egento ekemo. Omomura oria amasota, igo ntagete ngotebie egento ekemo. Koranche orende erieta ria bwamwabo, tiricha gotiringerwa inse buna agakwete omochie ogachaywa. Orende omong'ina oyio omino, kwamogorera agasukari, tari binto biao atagete. Omochie ogoti nimaete bwerendete buya, mambia gotogocha, twanyora egesaku ki'omwana ominto mosota, nigo gekorete ki? Kegororagete. Eki'omoiso, omong'ina oria. Koranche kobwata abana babere batato, gose omonto obwate chibarongo, nabo akogonkia oyo, ogonkie oyo. Tobeka naigo yao bogeka, otenene boronge, obaragate, obae obosemi, kobagokina bacha gokoinyora. Nyasae asesenigwe. Abana b'eruoti nabakwanire imbuya more. Oyotenenerete egepindi iga ateba ng'a chikasini chia Mosota nechia Jane. Inche nigo nde ekasini ya Jane, Jane are omwana bw'omosubati, inche nde omwana bw'omomura nkorokwa Stella, seito nyanchanori chitago. Omwana ominto Jane, na abana bane abamwatigirwe ase engiya iga ekero mokoyone Mosota achire. Ase erieta ria Yeso, igo tokobasabera oboremu, Omonene agenderere kobaagata ase enchera ya bene, naende mogenderere komosemeria. Mbuya mono kegima. Bono getogende abaigwa bonsi pi bamosota, moche gocha aa mwakwa ebicha. More abake mokominyoka abaigwa bamosota bonsi pi, bagende yonere Father kagocha kende nkere tokogenderera gochusia. Father kagocha gento nkere toragende gochusia iga abwo. Abaigwa bonsi pi. Mware gotwanchera tochenchie protocol eye y'ogokwana, toakwe chibicha chioka, baria bacha koa nyarebe pole, toakwe chibicha ase eng'encho okorora ng'a omosasiroti ng'a ng'ande nabwo nagoika iga, togotenena kera egento, erinde tochake emeroberi y'emisa. Alafu kuna wengine wanasema kwamba hawapati Kikisii, kwa hivyo jaribu kuchanganya ndimi kama pengine tutaendelea kuzungumza tafadhali. Nkorengia mogokwana sore chinsa kindly mugiciongea saa hizi ma moja tu sasa Abancho omunyene bwa- munene bwakire ase amarieta Ernest Omwenga oyo Nyansuku amanyete Nyansuku omura okabere aya mbwate amakene goseba pole sana ase aunty yane Jane chikaseni chiane Dennis Bildad na baria bande bake pole sana ekero nchekire ekeroro mono na chianko chiane chianti chiane nainwe pole sana ase aya iga na amaroro mono ekenyoro gia karantini na ne enyomba ya omosare pole ase komosuria ankomosota pole sana eh, tiga nyasaye abaseseni. Ndoche ng'a abachokoro bamasota bonsi pi mogochama oka ebicha ni request abachokoro bonsi pi alafu abana baria banyomete omosota baria babere aye nigo mogocha. Abachokoro bonsi pi inche gocha gochia goaka ebicha bamosota abachokoro bonsi pi. Abachokoro korwa bwango buna chairman akobatebia, kora bwango ma omomura onde otang'anire aiga omo oyio. Abachokoro Mbuya mono bakona abachokoro, gocha. abachokoro bachire mbuya mono. Abachokoro ko bakona gocha iga, David Ombayi, edirector rigoma, otomire rambirambi ya siringi mia tano. Ayio Omari anya gokwana egento abwate agokwana. Omari nigo. Eh, kindly I take this chance to send the sincere condolence from Nyangoya. Oyo ori my uncle, iga ntoma on behalf ase eng'encho atanyora ribaga are goikerana iga iga. Nabwate an appointment are korwa omonyagitari oye rituko ria rero. So iga asende a sincere condolence to the family, pore ase ogosira sokoro yaito. Gati nabo igo, buna egento nkere agokwana. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Enatenenire nkwana igoro y'abachokoro b'omogaka. Tata oyo orarire iga abwate abachokoro kumi na tisa. Lakini esauri ya chisababu chiarenge chinyinge chinyinge, abana bande namatemi bakora, abande bare campus, abande ne chisukuru bare, inche konyarekana. Ebaigete aa bakagenda. Abamoroche mbari barenge nka, bari batamenyeti aa bonsi baigete na bagasoka. Igo omogaka abwate abachokoro kumi na tisa. Thank you. Bono eh, etokandika ebipindi keria iga kia abana bamosota bonsi tochakera mirumbi achete na na omorugi oye na baria mwensi pi mwachera igoro ya mirumbi na omorugi oye motenene aria orusiwe ebicha mirumbi nere omoro omonene omorugi oye atenene aa na baria bonsi bamochera bairi baye bonsi pi eh motenene mono. Aye omorugi ogosoa omoirumbi are. Mwaira Sabini. Baria barusa gosabina bonsi pi. Ntori koba 100%. Bonsi pi. Moche mobeke aiga na abairi bamoso bamino bonsi basani baye. Baria barusa gosabina nabo mogocha gocha. Etokore bwang'ake. Oyo okobwatia okoba ang'e iga akorokwa Priska Bonareri. Ere manye kwebanga baria mwacha abairi baye manye kwebanga. Birumbi baria mwacha komoa pore, koria ase anyuomete, mosani oye onde oratoke iga iga, beka eraini gochia aria straight iga aria morarorokane gochia moino. Nasema kuna marafiki ya Mirumbi na na Sabina, kuna marafiki yao wamekuja hapa, wote mtakuja hapa mpigwe picha pamoja na wao. Na kama tulivyowaambia hapo awali ni kwamba kuna wenzetu ambao wako sehemu za mbali wanajaribu kufuatilizia haya ma haya mazishi jinsi yanavyoenda. Kwa hivyo kama umesimama kuna pale, baadaye, angalia uhakikishe kwamba mpiga picha amekuona ama unamuona. Wana mosota mochocho gosia mwesiango wana mosota bosi pi. Eh? Tumwimbie Mungu, tumtukuze, vinanda, ngoma na vigelegele, tumsifu. Ayi, irisika munareri airi njugo chango irisika munareri bari barwese birisika asogete abairi baye bonsi mogakoye bonsi moche gochaka igango. Mbuya mono. Ngaete buno oyo chairman akoenda emiroberi mbiyare. Motari gwancha momweshinga kichinyororo kindly agende atoende ng'ora. Vile ameita Mirumbi akakuja na watu wake wenye wamekuja kumpea pole, aite Priska akuje hivyo hivyo, aende kwa Mary na wengine, kila mtu ndio tumaliza. Alafu baadaye padri akikuja akimaliza misa ataitana familia kwa njia yake ya kipekee. Sawa sawa? Haya, basi mpatie nafasi nzuri atupeleke jinsi ambavyo amejipanga ama vile roho anavyompeleka. Shukrani sana. Irisika munareri nere oyo obekere iniga iga abairi babo bonsi pi mwakwa ebicha. Acha tunana masaa padri akiingia hakuna shughuli ingine. Wewe unapotoa sadaka yako, usipige pana ili mwarigereria rogoro mwarigereria rogoro mwarigereria rogoro amwe mutwa mwakwa ebicha abairi bari mwarigereria rogoro buya mwakwa ebicha igo. Bono kibakonya gwakwa ebicha igo ko omwana onyomete omochie oyo omogaka obirisika akwane bweka erieta nende. Ajira bakwanire nje ilieta koro Geoffrey Ontiri Borura nje mbwate birisika magana aje tojete yabe yale kuna accident lakini tunabotoa accept batebia baba pole abakoyone gatusabe Nyasaye na bagotobore Nyasaye tigabasese. Yona moikaransa oro togocha musibati kuru kumagireti kerubo magireti kerubo kaendiri mwache makore bwanga gekoero masaa ndio mbaya ndio tunaenda haraka hivi masaa ndio mbaya. Magireti igoro magato. Bachira magireti bwensi basani baye abairi baye bonsi mogocha gochaka igo. Usipige pana ili watu waku Jubwango jubwango kae mwalimu. kama wanafiki wanavyofanya kwenye njia na masinagogi ili watukuzwe na Mwarigereria rogoro mwebange iga ekere chibicha echi babwate buna mwatebigwa, tari gocha rigereria gochia igoro ase enyomba eywo rogoro. Rigereria gochia rogoro ase omobere ore gochia rogoro iga, igo. Bakonya goaka ebicha, gonka omogaka omagi, atebe ritari rioka iga, abande moikaranse onye ebicha yasoire. Aya, tiga batende abamo. Mbuya mono ase amarieta nkorokwa Alex Nyakundi. Nabo nagokora iga mono ekero. Igo nde oyo John Onguso nkaire riare nsa nkaruguru iga iga, narorire bobe ase ogosiria omoibori, lakini rende bono yanyarekanire. Pole ase efamiri, na baria monsi mwachire gotoa pole ase chingaki echi, pole. Mbuya mono. Mbuya mono. Bono ogende omwana okorokwa Mary Moraa. Mary Moraa. Mary Moraa na wale wote ambao wamekuja kumpea pole kwa sababu yake, tafadhali simameni mkuje mbele. Mary Moraa ni mtoto wa mzee Mosota. Wale wote wamekuja, kujeni hapa mbele. Akonya kwebanga Rispa nyaboke. Rispa. Igocha iga nabairi bao omogako. Usikae ndani yangu nami nikae ndani yenu, kwa maana Abairi barisa bonsi ninche gocha mwako ebicha. Abairi baye bonsi. huyo huzaa sana. Siwaiti tena watumishi, siwaiti tena watumishi, mama. Mtumishi hajui jambo, jambo litendalo, atendalo bwana wake. Bali ninyi nimewaita rafiki zangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bakonya goaka ebicha, yang'e omogaka o Rispa, ere atebe erieta riaye bweka igo. Rafiki zangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba Mbuya mono ase ribaga, ase amarieta nkorokwa Richard Marare, na omogaka o Rispa Nyaboke. Bono omogaka tata ekero ararete, amang'ana akwanete ya omoerio iga atebete narosire tiga ndatimoke. Nabo ere egasi enkong'u ekere omoibori agosira, lakini rende togoteba eng'ora ase eng'encho ya efamiri eye, amo na eamate eye etanaine. Bono Nyasaye tiga arete oboremu bwa bene, naende tiga toenderere kobasabera. Mbuya mono. Ngai mbuya mono. Siwaiti tena watumishi, mama. Mtumishi hajui jambo, jambo litendalo, Abande nkwebanga bare baadaye, nigo bareta karake ekere ekanisa yacho. bali ninyi nimewaita rafiki zangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu Alafu nafikiri tunaenda kuna wale tunaelekea saa hii tunaenda kwa magroups. Tuko na vikundi kama tatu hivi, tuko na vikundi kama tatu. Vile vikundi vya Nyamakoro tu WhatsApp, unajipanga mtakuja hapa mbele, na wengine wametoka kutoka ofisi ya RB ama wako watakuja na makasisi wote na karantini WhatsApp group. Nataka kuleta wimbo kwanza, alafu ni wape mwongozo. Atendalo Bwana wake, bali ninyi nimewaita rafiki zangu. Abwo tobangire kwebanga goicha iga gatonyora ogotera korwa ase Monica Mbura Singers. Monica Mbura Singers. Yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Majeshi ya juu, jambo litendalo, atendalo Bwana wake. Kweli mimi nimewaita rafiki zangu. Chinjakana baburakana bachakanwa ngaimure tegerera moiwererio giromonene igagotema unde bwensi orabachandera mutigere nere bweka orakanigesumba Chinjakana baburakana bachakanwa ngaimure tegerera moiwererio giromonene igagotema unde bwensi orabachande mutigere nere bweka orakanigesumba Indamwamu yaye nenene kobua kobua ya mwanya bantu ekiagera bamukunire endorero endorero y'eriso ryaye ndamwamu yaye nenene kobua kobua ya mwanya bantu ekiagera bamukunire endorero endorero y'eriso ryaye. Omonene namanyete buna naunganyire nere weka orambwa tokoboko tare nere yantinye amariga netaiteka esangereria yabeke ase getono kiaye. Omonene namanyete buna naunganyire nere weka orambwa tokoboko tare nere yantinye amariga netaiteka esangereria yabeke ase getono kiaye. Ndamwamu yaye nenene kobua kobua ya mwanya bantu ekiagera bamukunire endorero endorero y'eriso ryaye ndamwamu yaye nenene kobua kobua ya mwanya bantu ekiagera bamukunire endorero. Basi ase taikeiga nabo tokuyarigani twensi bagaka baria twabangete tware go togenda ochari tuchake procession erinde tokomoaka gochaga aritari iga bagaka twensi pi totire ochari kore bwango wase wase twende. Twakumire omuntu omonye n'oboronge iga gusira onde tari okorengereria igoro yayo abegenwa. Tamata. Tira, tira. Bagaka twebanga buya twebange. Family sukagocha tutiri tokore. Tokore procession, familia tira gocha, family motire gocha ase procession. Waka waka kwebange eba hiyo msalaba Laini ibere buya iga, laini ibere buya iga gweka. Laini ibere abande, bari abande semeye. Kwa uwezo wa Mungu Baba. Laini panga laini. Kwa nderemo, kwa vigelegele na kwa msalaba hivi. Kwa nderemo, kwa vigelegele na kwa vifijo. Kamera eye, soera ini eye. Asifiwe mwadani na rogoso. Asifiwe kweli. Asifiwe sana. Asifiwe mwadani na rogoso. Na tupige tarumbeta, vinanda hata na matari. Tuimbe wimbo wake Musa na ule wa mwanakondoo. Vigelegele na kwa vifijo. Nyanyukeni, waumini wote tufanye shangwe. Kwa nderemo, kwa vigelegele na kwa vifijo. Asifiwe, asifiwe kweli. Asifiwe mwadani na logosho. Asifiwe kweli. Asifiwe kweli. Asifiwe mwadani na logosho. Pazeni sauti zenu kwa shangwe hata na vifijo, siafya na utukufu, tumupe Bwana siku zote. Kwa nderemo, kwa vigelegele na kwa vifijo. Kwa nderemo, kwa vigelegele na kwa vifijo. Asifiwe kweli, asifiwe sana. Asifiwe mwadani na osho. Asifiwe kweli, asifiwe sana. Asifiwe mwadani na rogosho. Tuimbe na tucheze na tufurahi mbele zake Bwana. Makofi, vigelegele, lieni Bwana leo asubuhi. Tuimbe, tucheze, tufurahi mbele zake Bwana. Makofi, vigelegele, lieni Bwana leo asubuhi. Baritoikaransete togoroka emisana byansete igo. Twearigania ase emisa entagatifu bari moikaransete togororoke onde obegete gobiga arusie. Sauti ya kwanza semeni haleluya, sauti ya pili tumsifu Yesu Kristu, sauti ya tatu na ile ya ine waseme pamoja milele amina. Tuimbe, tucheze, tufurahi mbele zake Bwana. Makofi milele, ndiye ni Bwana leo asubuhi. Tuimbe, tucheze, tufurahi mbele zake Bwana. Makofi, vigelegele, ndiye ni Bwana leo asubuhi. Inchwa sende bali mwensi marosira simwe mwakolire ili nchwe ili nyale kuba umutimoko asili lya tata ili umwana mwa mtakatifu enema y'omungu wetu Yesu Kristo nobanja kwa Nyasaye tata na omwoyo mtakatifu bene mwensi asinge nyitere baikira nje bagere kubona Nyasaye amabera era agenda kuba gotomenta chinguru nabo igo gotwabera etwakorera amabate komogokia nyakanyola ribaga riogosangamanera konsto nobuma bwense bantu tukane bibitu nanchire Nyasaye mu bibi byonsi yatwabire bibi tunaturacyasoma butakwera. Tosorole. E Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Tunakuomba umjalie kwa wema wako huyu baba yetu Bartholomeo aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sauti nzuri kama ya malaika. Bari togokwana tokire. Ogosoma ogotang'ani. Ogosoma ogotang'ani kwarusirwe Isaya ishirini na tano, tochakere isano emo goika isano isato. Ogo ekereng'ani ekere ogotera kwa ogotogia Nyasaye. Ogosoma. Omonene nkwarigania are omoyega. Aiga ase egetunwa eke, Omonene bw'emega bw'emeganda naroserie abanto b'ebisaku bionsi omoyega bw'ebinto ebinoru, omoyega bw'edivai engiya mono, ee, oyo bw'ebinto ebinoru biichire emeseto, nedivai engiya ekono ekenonoire ekenonoire. Aiga ase egetunwa eke Omonene nasarie na korusia egie egietubo gegotu getubete abanto bonsi, ee, egietubo ekio keramboire igoro y'ebisaku bionsi. Omonene Nyasae nasirie amakweri goika kare na kare, natinyie amariga korwa ase amaiso 'abanto bonsi, nasirie ogochaywa kw'abanto baye korwa ase ense yonsi. Nabo Omonene atebire. Naye toigwere ring'ana ria Nyasae. Mbuya mono ase Nyasae. Ogosoma gwa kabere. Ogosoma gwa kabere nigo gokoya ase egetabu kia Abarumi ikomi na inye isano mpaka ikomi, gegoteba, Omonto oyomo narengereretie ng'a rituko erimo narinene kobua erinde, na oyonde orora ng'a amatuko onsi nigo areng'aine. Tiga kera omonto aisaneke ase aya amanyete omonyene. Ere oyokorenda rituko nigo akorirenda ase Omonene, na ere oyokoria nigo akoria ase Omonene, ekiagera nigo agoakera Nyasae ng'a mbuya mono. Ere oyotari koria nigo agokora bo ase Omonene, na aakera Nyasae ng'a mbuya mono, ekiagera onde tari ase egati yaino ore moyo ase engencho yaye omonyene, na onde tari ogokwa ase engencho yaye omonyene. Naki onye tore moyo, nigo tore moyo ase Omonene, gose gatorakwe, nigo torakwe ase Omonene. Naboigo, onye tore moyo, gose gatorakwe, nigo tore abw'Omonene. Naki Kristo nigo akwete, naende akaba moyo, erinde abe Omonene ase abare moyo na ase abakure boigo. Korende aye, nase ki okogamba oyomino, gose aye nase ki ogochaya oyomino? Naki intwe twensi natoche gotenena bosio bw'ekero bw'ekerogo gi'ekiina kia Nyasae. Eri nario ring'ana ri'Omonene. Mbuya mono ase Nyasae. Tusimame kwa sangilio. Togororoke twensi. Kusikiliza neno la uzima, neno la uzima. Kusikiliza neno la uzima, neno la uzima. Kusikiliza neno la uzima, neno la uzima. Omonguru abe nainwe ogosoma kw'ibanjiri ntagatifu na Yohana omutagatifu. Yohana igiciri gia ikumi na emo chakira omostari 19 goika omostari 252. Na abantu abange ase Boyahudi bagacha ase Marita na Mariamu erinde babaremie ase eng'encho y'ogokwa kw'oyo mwabo. Nabo Martha agachia koigwa ng'a Yeso ngocha are, akagenda komorotota, korende Mariamu nigo aikaranse nyomba ime. Erio Martha agatebia Yeso, Omonene, onye nao kwarenge momorominto, anga takwete. Korende nonya mbono namanyire ng'a kende gionsi orasabe Nyasae, Nyasae nakoe. Yeso akamotebia, Momura omino naboke. Erio Martha akairaneria, Namanyire ng'a nachie kobokigwa ase okobokigwa rituko ri'omoerio. Yeso akamotebia, Inche ninche okobokigwa na obogima. Onyegenire inche naisa gokwa nabe moyo. Onde bwensi ore moyo na onyegenire tagokwa nonya ng'ake. Inee! Kwegenire aya? Martha akamoiraneria, Ee Omonene, inche negenire ng'a aye naye Kristo, Omwana o Nyasae, oria ogocha ase ense. Imwe buna Abakristo nebanchani ntagatifu ya Yeso. Abanchwa ba Nyasae abanene na abakuani baerire buya. Abanchwa babirecha abanene na abakuani baerire buya. Mbuya more? Abanchwa ba Nyasae abanene na abake baerire buya. Abanchwa babirecha abanene na abake baerire buya. Mbuya more? Mbarenge bagoteba ng'a barabwo nabanyasae, mokia okoboko igoro, nyokore oyo Nyasae. Mokia okoboko, nyokore oyo Nyasae tafadhali. Moki straight, riria gwaka esaro tuna omosigari, bosigari mbayo igaa. Igaa tore ase omoyega obong'o bw'omogaka Bartolomeo. Onye kore oyo kore omokristo naende omwana o Nyasae, mokia okoboko igoro. Mbuya mono. Tebi mune ng'a naye igo naye mbuya ore. Okay, ntagete korora bono oyore gati nsa ase baria momokia amaboko igoro gose onde nare ororo, ore na montangete. Oyore iga igo otabwati omontangete, abanto bamwangete boka. Onye kore nsa, aya kwaimokia okoboko, aye enkoro yao iga ere clean, tibwangeti monto onde bwensi. Aye enkoro yao iga ere ng'a naki? Endabuse. Tobwati monto bwangete, aye aye gwatana noyo Nyasae ore na noyo Nyasae ore. Tobwati monto bwangete, abanto bakwangete boka. Imokia okoboko igoro. Tomokia okoboko igoro. Eh. Abageni abageni mbaro bataki koigwa ekegusii gose? Mbaro? Oh, nilikuwa nasema kama wewe ni Mkristo na uliinua mkono juu ni vizuri sana. Umefanya kitu kizuri kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Lakini ya pili nimeuliza hivi, ikiwa wewe ni Mkristo kweli na ni mtoto wa Mungu na unampenda Mungu, wewe hakuna mtu unamchukia, ni watu tu wanakuchukia. Mkono juu, mukioka boko igoro ngai muri gochi yaani atubwati mundu bwangete abanto bakwangete boka mukioka botia kore ninse mukia aya tori kogachukuna monto olenie mkono juu eye gotenyuria agotera kori gwaito ng'a ntore ase orogendo mwateba ritang'ania gwateba ng'a naki nonde ase gento kieke ase orogendo lakini naende kwamanya goncha gwatebire ng'a bono tiri kogenda ande abanto mbwate na abange nkorete gento kieke iri naende monere morigereria morigereria obosio nonya emask kero nobori ng'a nki egocha ante lakini Naki eki twatebirie gokora ase ogosoma ogotang'ani, nabii Isaya anatuambia ya kwamba kweli nyote mmealikwa ka, kwa karamu, karamu ambayo imejaa vitu vinono, vitu ambavyo vya kutupea nguvu. Sisi sote tumealikwa, lakini safari inapoanza ule mwendo twaukata. Ekero twachakire esabari, atogoika naende twateba ng'a abwo tindagenda. Ase eng'encho ya ki? Ase eng'encho y'obomwanyabanto bwaito. Kwamana gotigara ng'a nore ase obogima bw'ebinto bi'ense, matendo yako ayako mbali na vitu vya dunia. Badala ya kuendelea kutangaza neno la Mungu, wewe tu ni kutangaza ufumi ambao hauna mwelekeo, ni kutangaza chuki, ni kutangaza mambo ya vitina tu, na haya yote yanatufanya tunakosa mbele ya Mungu. Na ikiwa tunakosa mbele ya Mungu, ni ishara wazi kwamba sisi wenyewe hatuelewani. Ndiyo maana unapoenda kumashishi kama haya unapata kwamba kama ni pasta na upili, mimi ni Mkatoliki, siwezi simama. Simame kwa nini sasa? Si anahubiria watu wake. Kama ni father anahubiri, ah, hiyo ni kazi yao. Wasimame waketi, wasimame waketi. Hii vitu gani sasa? Si ni upuzi? Mimi wacha nifanya nini? Lakini unasahau kitu kimoja, sisi sote ni watoto wa Mungu. Sisi sote tunalindwa na Mungu, na nguvu tunayopokea kweli yatoka kwa Mungu. Nekikyo konyolanga bakati kisami ndonja nabakaninga na kiti yego no gusumbuka kotebi musacho munene ubegete omereri chindero baka chimbuche chiachiro taigo sikambuche chiria ng'ane go biabegete emise egenderete gose na amasabo agenderete gosaba oyo omonto omoriri motige oyo nong'e agotebereri korwa bono mpaka mambia takorenta ki eke takoigwa ase eng'encho ere namanyete ng'a oyo okondanda etari monto ki oyo ekanisa yane lakini twensi na abana bang'o tore abanyasaye bono gaki aye omogaka omonene ego biobegete togosikana na chindero chiao chioka naminto gaki ng'ana ego biobegete naende obegete ekero eng'ana ya Nyasaye agosoma inche notansika sika eng'ana yang'o Nyasaye lakini komanyora ng'a ase eng'encho nabekeretwe omosingi omobe. Igo omanyete ng'a eng'ana ndategerere erabe eng'ana neria ekorwa ase ng'ondo ki oyo oria ore omofuasi one. Ushindwe kabisa. Sisi sote hatusomi Biblia ambayo ni tofauti. Biblia ni ile ile moja. Ningesoma Korani hapa mngesema kweli Father, leo hatungekuelewa kwa maana umesoma Korani, lakini neno tulilolisoma ni kutoka Biblia. Na hii inanirudisha nyuma kwa Ayubu 19 mstari wa kwanza tena mstari wa 23 hadi mstari wa 27. Asogote bibona na kiari ngekoba buya ng'amang'ana ayonsi pi naeteire ayonsi narorire arikwense egere ebiare bigochigocha binyanyore biyasome erio bionchorie obogima bwabo. Nchamo naye torega nki gose gwakorire ase obogima bwao oratebia abanto ng'a eke kerakio nabo nkonyora nabo ebiare ekiare gegocha kibwenerete konyanyora. Nsa chinde yare komang'ana ebitina tware koegwa gold medal abange baito ngonyora twarenge ase eng'encho emenwa yaito teri gokira. Nabo ogopimera omonto amaiso kwamanya ng'a oyo iga, oyo nase koba omorogi. Iga eriango ime nere mupimere amaiso. Mupimere amaiso. Mupimere amaiso. Tari omorogi oroche. Ekiagera ng'a ebiso biarenge bire ebike, oyo ochinire obotuko bwensi bono naki amaiso achinirete, oyo nabo ase koba egento kieke. Onyore nomonto nsa chinde noborwaire bwe chitararwarete, omorigereria aroragana gosumboka, omonto oyo ma taikorara. Inki tokonyorigwa? Ase obogima twensi noo tore ase orogendo. Norogendo tore ndoriri rw'okomorigia Nyasae. Nyasae agende koba ogotonyoria na gotokonya ase obogima bwaito erio totenene bokong'u buna abana baye. Ekero togosoma Ayubu isano na ibere, omostari omotang'ani goika oyo ikomi, iga egotebia ng'a naki omonto ekero are ase ense, nigo anga oyokorwana esegi. Esegi akorwana nereri eye, eyokomoseria kerecha. Buna okonyora oganyererete oegwe eng'eria yao ase kera gionsi ogokora, noyokorwana esegi na birecha nere aganetie anyore eegwa ekeegwa korwa ase Omonene, egiokomokora abe omwana oye. Nase igo nere buya buna Abakristo, buna abana ba Nyasae, koinyora ng'a abaminto barwanire esegi engiya. Ekero kwamorigereria egetabu ekio mwaegwa, baria mwagekera, omomura omonene iga arike goteba ng'a inaki kera chingaki gose ebiro mbire nayaye. Bono iga nkorera tore ase eng'encho ere ng'a nkorera tore. Mambia ntwaragera, nonya na abande mbagenderete koragera moino iga aria, nanye abakumwa nendagera nkwambekerie nke. Ebi mbarabwo, nabarabwo mbuya bako bakumwa nekora, koyarosigwe rende, nabo babwente gento ki eke? Babwente koyenyora, kwambekeire nke. Noinere nigo acha gokora egasi ki amatanga aya nabo omonto okonyora more mwensi. Kuna wale ambao walitembea kwa sababu walikuja ku, kuona mahali either mtoto wa msea alipotoka. Kuna wengine wametembea tu hawakuwa na mahali wa kwenda, wakasema ya kwamba wacha niende nikaenda hiyo mashishi. Kuna wengine wanajua ya kwamba sherehe, kama mtu amekufa siku hizi hapa kwetu kuna chakula, si kuna program ya lunch, wacha nifanye nini, niende nikapate lunch huko. Unabeba mpaka ile mdo wangitina mimba na mpaka lige mwaka oyo mono obegete mogongo abande oborebe ini batangaine naende marogo bango ekereri bakorire oche kuyenda eria atigara oirire chingoko chingoko nicho nchirichi chokoira gose na abana bao koirera gwateba ng'a nki okoirera chingoko lakini aywo omwana gotonyoria ng'a tiga bono ekero nararire Yonko na gweonchora onchora nkoboria ndi bogocha gokia mboke. Ishara kwamba Kila mwanadamu unapoenda kulala, kuna mengi unayotafakari maishani mwako. Saa zingine unatafakari juu ya maisha yako ya kesho, au unatafakari maisha yako yaliyopita. Iko no kwendera omong'ina aye baba korentera kiana asire gokwana bono chinsa chiao naye nkokwane nabo ngokorentera baba notagete nkorentera ase igo okoma konyora ng'a unapoendelea kutafakari maisha, maisha yako unawasha na kuwazua juu ya maisha yako, nitafanya nini ndiposa nipate urithi wa ufalme wa mbinguni. Inki ndakore nyore obogima bwa omonene, ninki ndakore ng'onchore mbe mbe omonto omorunge. Lakini omanye ng'a neba ng'a amakong'u naro, obogima mbore obokong'u asore, manya ng'a egento egetang'ani ebiga bionsi ng'a biete. Onye kore ase emechando, emechando ng'ekore gento ki eke? Ng'ere. Onye kore ase ebinto bi'omogoko, ogoteba ng'a bono iga naikereire, ayio onsi nakore gento ki eke? Egento egetang'ani bobe obwenerete koboria buna omokristo nkere ki eke? Mbwamate ki mbwate gati yane na abaminto? Oyominto onsi tobebekaine nere, gose omwamate one, Nchera ki tokogamba amo nere? Abande mbare ororo, in fact akorigereria abande oteba ng'a oyo ere gaki nakwo kende nkeyo arare, tabwati faida. Nabo okonyora mino mwarenge abamura gose mbane, oyomo agachia akarichanigwa esukuru agatigera class isano ibere. Oyonde aye nokorete form four kana nobwate ekebarua kiago, oyonde ne university akorete. Lakini oyo okorete class isano ibere, Nonya nekero mogocha nka buna omokogamba buna abamura bamino moike omoa ribaga akwane, nabwate egento gekorokwa knowledge. Bono nkorisonia are, nki oratebere aye omokirasi sana ibere bono? Aye ki tokore gento ki eke? Tokwane. Yamanye kwamboka oborwaire obo iga nonya ase chifamiri chiaito, abana baito abasinini twachai abatokini bono twarentire obobisa gati yabo. Omwana oyo iga okamobeka academy, ngocha are orakwane agaswahili na agasongo. Naro aobegete ase eng'encho agwekaine ng'ina, okabeka day public school, ere okomoboria what is your name, oteba your name is. Bono ng'o oroche okobwekana aye omogaka? Gose na omwana ogokwana egesongo? Nere okorenda ki eke? Nere okobwekaine. Onyore ng'a abana nyomba, gose bono abang'ina ngokwana nde oborimo. Otware abana batato nyomba, batato boka. Oyomo nigo agoeta buya amatemo, oyomo tari tari goeta tari kogwa, na oyonde igo noria okogwa number one korwa magega. Ng'o ore oyo? Eh? Bonsi nabao tindakana. Ng'o ogwancha mono? Eh? Oria ogotang'ana. Ng'o agwete? Abang'ina ng'agwete ise, iga abang'ina mobeke mwebekerete siro ng'a inwe mokogwekanwa, mogotebigwa naende mwancha. Igo mwanchete ng'a omwana omoriri naye agwete. Abang'ina gose ontari omwateba? Gose nomwateba? Iga anapita mtihani anafanana babake. Yeye anakuwa wa mwisho kutoka nyuma mamake. Naende mwisho andegete. Abagoteba naye gwancha bo rende baba, nki orakore bono? Otache omopinge gose mbwa yare. Igo bono ogwancha, omakonyora nobwati ororeri rwa omogaka oyo korwa chinderi isato chiaetire, mwana tana gokora form four. Sobo omoswati, nonya noyo omoswati oyio akobwatie, iga are lecturer. Naende nakoma gotebigwa ng'a abana abaria naye bagwete, bono ng'a eki bono ogwanchera aye baba? Eh? Egento egetang'ani nkeria ng'a buna abana ba Nyasaye ntobwenerete koorokia amachae gochia ase abaminto baria batari kwenyara gose batari goikeria. Nabo okonyora oyomino ng'a nare ororo otabwati pi, nsa chinde tari anchete anyore amenye enyore ase obogima bonga buna obwo. Nsa chinde nigo enyorete iga abwo ase engencho ye chi chisuchuni chiarenge amatuko ayio are gokina. Lakini nore iga iga ochaete, ebe enyomba ya Nyasae ime ochayete. Ebasi mogokora ebibarua, Ochayete. Bono tiga mbaborie riswali, mokorinyora riaria montebie. Abamura bare abamura ase ekenyoro mbarabio aba, abamura b'eng'encho, mbari basomete bakare Nairobi gose nabare aba abatasometi bare nka? Ab'eng'encho. Mh? Barabio aba? Eh-eh, ntobwate bonsi nab'eng'encho bare, mbabe bare ab'eng'encho mono. Aba bare nka? Nki bagokoa batakoa besa? Eh? Ninki ekebe bono? Eh? Tegerera omwaka oyio akwane. At any disposal. Bakoganyererete abe gwakwa gochimocha nabo akoimokia. Lakini oria okare Nairobi atatometi besa rende. Mbuya mogokwana. Eiche bono iga mbori chikura korwa karantini igaa. Timbwati kende, mong'e chikura? Mokong'a. Eh-eh, mong'e chikura igaa karantini, timbwati kende, mong'e? Bono rende ng'ende Nyorobi ndosie chibesa ndente mbase mbasere, gose riria morang'e chikura? Bono rende ng'o ore important? Ng'o ore buya, noyo monene otari kobaa kende, gose noria okare Nairobi okoa chibesa orenta? Naborie ng'a naki yare koba ng'a nechikura nkoborie timbwati besa. Inche ase eng'encho nde nkagane nomena nkoni para iga aria. Nimong'e chikura? Ase koba ng'a nkoborie nde chikura nimenyete Nairobi. Nonya amatanga aya abo aye tore bono iga nsa. Nomomura nare ao bw'ekenyoro okonya omena para aria, ning'o morabwate gotebi ng'a ah karatokwanie? Yo Nairobi. Igo mochi ng'a oyo Nairobi nabwate ekura? Nabwate ekura? Lakini mwenyore ng'a naki, mwenyore ng'a naki twensi onye tore moyo, igo tore moyo ase eng'encho ya ng'o? Ya Nyasaye. Naende gotorakwe Nyasaye arakore gento ki eke? Oratorangerie. Kwa hivyo usije ukamdharau mwenzako useme ya kwamba kwa sababu mimi nina hela basi huyu ambaye hana hana nguvu, hana uwezo. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Somo la pili, Paulo anatuambia kwamba ujue ya kwamba Mungu anawapenda watu wote. Ase igo tobase gonchaya ase eng'encho ntabwati. Nchaye ase eng'encho narure ase Nyasaye. Lakini onye nde na Nyasaye, naende nkogwana eriogi ria Nyasaye, ng'esiko yane. Egekogera twensi omura aya kwanyora ng'a yabekirwe ekando kwaimokia. Aya bono, eye ekere esawadi yare ngoteba ng'a inche mpaka nyerwanerere. Ase igo, manya ng'a twensi etore abana ba Nyasae, na Nyasae ekero agotorangeria korwa ase ense eye iga, iga agotoa ribaga rire rireng'aine rioka ekatweyariganirie tobe abana baye. Ase igo chingaki chiaito na obogima bw'ense eye, tiga tomotamere Nyasae, tomoborie atotang'ane na atobuere amatemo amange. Eki ekogera nainyora ogotera nkore omonyangera abugetie inse agoteba agokogenda ng'a tobaisa komochaya gaki omwana bw'omonto. Goicha iboretwe nomokungu tomochaya. Taiyo. Okora ng'a nabo ora otari okobwate buya kombua. Noche okobeka buya korwa iga, inchuo okobeka korwa ase emic ere aye, iga akobeka buya boka naigwe buya, obeka ngo? Eyemo ibere isato. Tobaise komochaya tomwana bw'omonto, kogera iboretwe nomokungu tomochaya. Kono okwegoka gete ng'a Nyasae taiyo, yobwate omoroberi bw'ebitongwa biaye. Mbuya more. Okagete ng'a Nyasae abagote gento ki eke? Taiyo. Oyobwate omoroberio bw'ebi. ng'isaini, naigwa oyomo ogokwana gora naratenena na egari, omogaka onde oete barenge na omong'ina iga. Oyomo omona omosacha orenge ensemo omanye goteba ng'a naki, ng'oyio manya ng'a nere mokaye. Yagera narigereria mono ng'a nki eke kiagera okwana ng'a ya ma- o- m- oyio ne manya oyio manya ng'a nere mokaye. Yagera narigereria abanto aba babere very fast. Nachia korigereria omogaka, omogaka nigo are omomwambu ti! Nomo nomong'ina nomorabwo are. Naende bono egento gia kabere, omogaka oyo gachete akaimokia egoti, osimeke ebando iga nabo chikwama isano, nere abegete. Omong'ina nigo ase are smart eanga enyia, arabete akarenta na ekerimo ageetia are gwero. Namana koboria omosubati oyo ng'aki, Aye baba, ninki rende ekebe bono ka kondo ching'a mbuya bare? Ontebie ng'a father, namanyete. Inche yare koba ninche naeirwe omogaka onga buna oria, nare konyuoma. Gekogera iga amwamete bobe. Timanyeti gose aye kwana korigereria omonto omwamato oo, kwarigereria omoru onye nomoswati, kwarigia omoswati abwate, onye nomo onye nomogaka kwarigereria omong'ina abwate, kwamanya korigereria efamiri eye ase obogare kwamana kweboria ng'a gaki bono nki eke kiagerete oyo aganche oyo. Eye nemeroberi yang'o? Nabo okonyora ng'a omong'ina iga are omonetu, omogaka akanyerere, bakata gento ki eke? Insa chinde kwanyora omogaka omonetu, omong'ina abwate komana kobori ng'a ayio bono, naki bono ekare gose? Hiyo yote ni mipango ya nani? Ya Mungu. Ekero togosoma Zaburi tisaini na nane omostari emerongo ene na megwanso etano na etato, iga egotonyoria ng'a nonye mbaria bonsi tokerete ng'a mbagokwa mbakarete mbakore gento ki eke? Mbakwe. Ase igo egento ekenene nkere ki eke? Tiga ngoture obogima bwaito erio Nyasae agende koba ogotokonya. Nyasae atorae obogima bwaito bwensi. Ah, pastor, baminto more igaa, inche nkore nkorera botambe ing'ana ki? Tiga ngotorae ching'ondi chi'Omonene chimomanye Nyasae. Totige ebinto bire chisokoro chiaito chianya gokwana ng'a oh kanisa gete iga ere iga, oh kanisa gete ere iga. Haitoshi. Ingekuwa vizuri sisi zote tutangaze ufalme wa Mungu. Upate mwenzangu Mkristo wangu amepotea, umtoe kwa giza. Hiyo ndio baraka. Nipate wako amepotea, nimtoe kwa giza. Hiyo ndio baraka tunayohitaji. Isije kawa ya kwamba ninamuona anaendelea kupotea, nasema ha, abuna obore igo. Haitoshi. Twensi toko tukuring'aia igoro togochia abateri bande bagotera ng'a naki aria igoro ntoganyire ee ntoganyire ee ntoganyire ario tata ntoganyire egento giokumina nkeri ng'a nonye na omorogi nonye na omoibi nonye na omoiti na bagotera ogotera okwo tegerera aye buna ogotera bono aria igoro ntoganyire Rora motaberereti omonwa. We tafakari kwa undani, uangalie jinsi unavyo unavyoimba na sauti nyororo. Ni kweli kwamba hayo maneno unayotamka ni ya muhimu katika maisha yako, au ni kuimba tu kwa sababu ya kuimba? Nabo oko ogotera otere mpaka Nyasaye ore ng'a abanto bakorigia ng'a uh, oyo oikire igoro, lakini matendo yako ni maofu kabisa. Ase igo ng'ente kende nkere kieke, erigereria ng'a obo- obogima amang'ana aya ogosokia engaki ende yonsi yanakusaidia vipi, yanakuongoza vipi, yanakupa nguvu njia ipi, ndiposa usimame imara na kuonekana kwamba kweli umetekeleza wajibu wake Mungu. Yale anayotufundisha kupitia kwa neno lake yanakuwa ya muhimu. Ndiyo maana katika Injili tunaambiwa ya kwamba iwapo tuna imani katika Kristo tutapokea neema na baraka. Ikiwa tuna imani, mwenzetu Bartolomeo tutakutana naye siku moja. Yeye amepigana vita, amemaliza safari ya hapa duniani, ameanza maisha mapya ambamo sisi hatujafika. Yatupasa sisi sote tujiandae ya kwamba yale yote mazuri aliyoyatenda akiwa hai yawe mfano bora katika maisha yetu, na yale yote aliyoyatenda yakiwa maofu tuombe Mungu msamaha, tusiyarudie nasi, kwa maana yeye tumeishi na yeye, tumeona uzuri wake, tumeona ubaya wake. Basi tuchague kuona kana kwamba tumeanza kutekeleza yaliyo mema na tumefahamu ya kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu. Ikiwa tumeamua na kusimama imara kuonyesha kwamba sisi tumepokea neno la Mungu, basi itakuwa ishara nzuri mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu zote tumeanza safari ya kuchenga imani yetu. Na ikiwa tunachenga imani yetu, basi zote tumepokea neema na baraka ambazo zinatusaidia kuishi maisha mema. Asigo chinga kitono moyo titukwa tutwara obwoba asinge nchi ebintu byense. Iyo twara gosemenya ng'a onsi aitokorera Nyasaye ngotware. Onsi aitokorera Nyasaye ngotomentare chinguru. Gintu gyo tikiara ngokinekamo. Chinsa chinde katokorigia togochora ebicha tukobeka ase ase risakara eri rikobera igoro iga gose ase egwende eye iga timanyeti gose amo okochora ebicha mwamana korika chi mang'ana aria aino mokorika maega. Gose gosoma ase ebinto ebire maega abwo, oyomo narigete ng'a obuya bwao nigo bobwete chimilioni chia abanto baria twaumeranire. Ng'a ntobwati egento torareng'anie egento kieke obuya bwao. Origereria omogaka oyo ase ebicha isiko, nabo okorora ng'a nomogaka ritang'ani ase ebicha eyio orengerereti motwe, tarengerereti ase ateneine. Nareng'ani aria gose? Onye mobwate ebicha enga buna eye, korwa abwo usuko. Ebicha eye egakora ng'a omogaka oyo kweri iga arengerereti egento kere aria kere bosio. Na egento arengerereti kere bosio nkere ase obogima bwaye gose nere omonyete eki arekorengereria. Naende osikoire amang'ana aye mwarike magega gabwo ase ebitabu ebi mwatwa, iga akogenda nebirenga bi'omogaka oyo bionsi pi, ekero nkorigereria. One, nabwate evision, gose bono nang'enereria, tabwati evision? Kiya napi maiso aye gapimete araria are. Egento gia kabere, nomonto omanyete ng'a eki ngokora ning'isaine. Kama ndanganya, angalia tu akona amejiamini. Lakini abande baito nabo ogochaka egento naende okomanya kobua ng'a lakini ninyare. Lakini haya yote ukisoma na hiyo kitabu ambacho tumepewa na hiyo picha yake uiangalie kwa undani, you will see that there is a great connection to it. Lakini wengi wetu tunachagua picha tu, hatukumbuki ya kwamba hiyo picha inaashiria kitu. Asigo tigango twensi tumanyenge na abana ba Nyasaye tore twiyarigane chingaki chionsi tworokie obwanchani gati yaito amo na abaminto tobori Nyasaye atotang'ane ase ogokora ayare amaya. Abapastor baminto more maiga abana ba Nyasaye barang'ire enchara bare tigango toranderie tobarandie gento kieke eng'ana ya Nyasaye. Nabo okonyora ng'a naro ororo osinyete pi. Nyasaye okomokorera nabo akomokorera egekone, akore gento kieke, aonchoke. Nonye nakamura kande ngatete goteba ng'a naki, E nonye nabwate chimbu chimbe abanto ngochenchi bare marisera. Mwaigure eyero? Mwaigure? Ng'a nonye nabwate chimbu chire ng'a naki? Chimbe. Abanto ngoba bare gento kieke? Marisera tona goteba ng'a naki tinkonchureria. Aye egento ogokora nsabere, Nonya chimbwa echi nabwate chingundo, chikore gento ki eke? Bono abande nanya bagoteba ng'a ng'ai bono amatera aya ng'ai ng'ai inki aramokonye. Amatera aya agonsomia ebinto ebinge gekogera, monto onde bwensi ogotera nabwate ekerenga. Na ekerenga eke nakio togenderete korigia, ekero getokonye, toonchorerie korwa ase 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 ayio togokora, tochake obogima oboronge. Tiga ng'a twensi tomotogie Nyasae, tosikane intwe ase intwe, tomenye obogima bore oboronge, nario twanyare gosoa ase oborwoti bw'Omonene. Nanchire Nyasae Tata. Sana chiabanche Omonene Nyasae togwakere ng'a mbuya mono ase ekero ki'obogima, naende ng'a mbuya mono ase ekero ki'omogaka Bartolomeo Omosota, oyokorangia ase egati yaito. Tokoboria ase enchera ya bene, ase neamate yaye yatigire ase enka eye, na oyemente chinguru, anene Jane, Dennis, Prisca, Margaret, Mary, Rispa, Bildad, na Dina, na abachukuru. Erio banyore chinguru chi'okoria ebieka botambe, na gokobwatia engaki eye bare nobogima bw'ense eye. Riria abaminto twasangire amo nabarabwo ase rituko eri iga, oboire amatemo amange ayagocha ase obogima bwabo, rusia chinguru chi'omosakerecha chigocha ase obogima bwabo, batange korwa ase amakora amabe, nirio obae ribaga ri'ogokobwatia, obae ribaga ri'ogokorigia ebieka botambe. Sesenia chiamate chiabo, sesenia ebisasimero bagochia konyora eng'ana yao botambe, erio bagenderere gokorigia bakomaete ng'a naye ore Omotooria obo, Omonguru otoigwe. Twakwerania mbuya mono ase eng'encho ye rituko eri, mbuya mono ase eng'encho gwatwara ribaga eri iga ase omoyega oyo oyo ominto Bartolomeo Omosota, na intwe twachire aa erinde tosange emisa entagatifu ase eng'encho y'okomosabera. Twamanyire ng'a titori abaikeranu, twasabire amaabera asore otwabere. Sesenia efamiri yaye na abamwabo bonsi na abwo bagokoremia okonene, kere togenderete koganya ogocha kwao gwa kabere. Omonguru otoigwe. Monene mbuya mono ase ekero ki'obogima, naende mbuya mono ase rituko eri. Togoakera Father oito ng'a mbuya mono ekiagera Nyasae amwancheire atorete ekeng'wanso kiaye, erio kenyare gotworokereria na gotosesenia, erio tonyare kobwatia chimbaratero chiaye tonyore omobua kare na kare. Mbuya mono ekiagera gwatongete omwaka Bartolomeo Mosota, mbuya mono ekiagera emeremo emiya akorire, mbuya mono ekiagera bono orarire, twasabire na goetania ase embere obogima mboro efamiri yateire omoyo bw'omong'ina na abana, Yeso babererie omobaso oo, morembe onyare kobarorokana botambe, erio banyare gokobwatia chingaki chionsi ase obogima bwabo bwonsi. Kerwania oboruoti Omonene tosange amo, Omonguru otoigwe. Omonene Nyasae, mbuya mono ase rituko eri, ase enyangi y'omwana o Bartolomeo Dias. Omonene mbuya mono, iga togosaba oboremu ase efamiri yaye, omong'ina na abana baye, naboigo mpaka abachukuru baye. Omonene Nyasae, ntokweba gosaba ase ekerisi kiao gia Saint Peter's Catholic Church, aria ase arenge omwansilisi bw'ogochaka ekerisi eke Omonene Nyasae, ntange oboremu ase ekerisi ekio, egere bagenderere gogokorera na gokoereria. Omonguru otoigwe. Tata omonyamabera amange, twachire asore twensi pi ase rituko ria rero, okoba kwarangeria omosomba oo. Tose togosaba Tata Nyasae asesenie efamiri yaye, obae ogosemeria, naende bakoereria botambe. Nabo abana aba bachire aa Tata Nyasae, tiga ring'ana riao ritagatifu atoitarandiri, ritukune ase chinkoro chiaito, ekero tobwene oboruoti bwao. Na emisa togenderere Tata Nyasae, tiga tonyore ebisio bionsi. Gotwasabire amakaika igoro gabo asore, goetera ase erieta ya Yeso Kristo, Omonguru otoigwe, Omonguru koranche. Nyasae Tata, Nyasae Omwana, Nyasae Omoika Omochenu, naende twachire asore chinsa echi iga, Tata bw'amabera. Twakoineiri mbuya mono ekiagera gwatorendire korwa emambia yarenge entambe, mpaka chinsa echi tata. Omonyamabera amange, twachire ase oyomonto oyo kwarangeiri korwa ase oboiko bw'ense, oyomonto Bartolomeo Masota. Omonyamabera amange, nkwamomanyete chingaki amenyete ase oboiko bw'ense. Ebio biaye ebi akorete, onyare komwabera tata bw'amabera. Twamotigire ase amaboko ao totabwati okobua konde. Twatigire efamiri yaye yonsi ase amaboko ao, tata one oyerende ase chinchera chionsi. Obaonchokane nabamalaika bao, naende obarende na kobagitera goetera ase chinguru chiao. Amake twasabire aike igoro abwo asore, goetera ase erieta riao na eri'Omwana o Yeso Kristo oyore Omotoori Omonguru otoigwe, koranche otoigwe. Tata omuya, twegene ng'a ebiroto twatomire goetera gocha asore goetera ase amang'ana ase ebirengererio, biria ntogosesenigwa ase obogima bwaito, erio tonyare gotenda bokong'u na gokoganyerera engaki ocha gotwoyia korwa ase oboruoti bw'ense eye. Titosaba nse goetera ase Kristo oyore Omonguru oito. Chingaki chia esadaka, igo baria babwate ebinto biria bia esadaka, bagaka. Igo twebeka ang'e twensi iga torue esadaka ase eng'encho y'emisa ya mosota, bono esadaka y'emisa. Sadaka eye nyebeke amo buya iga, erinde ekobugocha, na efamiri mwariganeti na ekegeni iga, na matoleo iga mokobe esadaka eye gocha. Beka amo, nesindikiso gocha na matoleo. Baraka kobe esadaka eye gocha. Okobe sadaka egocha iga buya tobeka amato yakobe gocha nori obwate kegeni kiaye agekobe gocha ne family okobe sadaka egocha buna twatebanire. Sora baminto king'wanso gekiana ekiene yonchire Nyasaye tata omobuya bionsi. E Bwana, tunamwombea huyu mtumishi wako Bartolomeo Musota uliyemwita kwako toka dunia hii. Katika siku hii ya mazishi yake, unapomtolea sadaka hii kwa ajili yake, uzidi kumpa nafasi ya shiriki katika ufalme wako. Na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta yote. Kutusabanzu kwa Yesu Kristo umunguru wetu. Umunguru abe na inwe twimukie chinkoro twake biasu umunguru wetu Yesu Kristo. Kweli ni vyema na haki chukula ima na popote ibana Baba mwema Mungu mwenye Yesu milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye mmoja amekubali kupokea mauti kusudi sisi sote tusipate kufa, maana ilifaa mmoja afe ili sote tupate kuishi milele pamoja nawe. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakusifu na kutukuza kwa furaha tukisema: Thank you. Omonguru aye nomotagatifu mono, aye nensoko y'obotagatifu bwonsi. Tiga omoyo omotagatifu kasebwe nibi ebichenu ebitato na bire abasitore, omobere na amanyinga a Yeso Kristo, Omonguru oito. Kore ekero atarachandeka akaboria omogati na ogoakera buya, somia nomogati akagotomba aye ogoteba, Bwata mwensi morie, oyo nomobere one orarugwe okoba inwe. Ekero bakorete koragera, akaboria egetabo naende akagoakera buya na ogoka obonene. Akagotomba aye egetabu ekio ogoteba, Bwata mwensi monywe, eke negetabo ki'amanyinga ane, Amanyinga agetebe nekiya getakoera, amanyinga ane tikokoba inwe amo nabange ase okorosigwa kw'ebibe, koroba ase okong'unyora. Kristo agakwa, Kristo orokia korwa ase abakure, Kristo naiche naende. Tata, ekero tokoinyora ogokwa na okorwa kw'Omwana oo Yeso Kristo, ng'okoetera omogachi obo bw'obogima na egetabu ki'okogwenigwa, Togwakire buya ase ogotokora abaye tonyokoreria ase amaiso ao. Tiga twensi abwo tokoremia na konywa amanyinga a Kristo tobekane ng'a n'Omoyo Omotagatifu. Omonguru onyore egesusuro kia ase ense engima. Kina obwanche goeta amo na Papa oito Francis, na omweskopi oito Yosefu Moirora, na abareri bonsi b'ekeresia kiao. Rigereria omong'ina Jane oyo na abana baye, Dennis, Prisca, Margaret, Mary, Prispa, Bildad, Dina, na abachukuru babo. Genda koba kobaa chinguru chi'okoenda koremereria amagombo engaki eye y'amagombo. Naboigo gotwara ogosemeria konene gocha asore, tang'ane ase ogokora ayare amaya, na koborokereria enchera y'ogokinia ogwancha kwao botambe. Inyora abaminto, inyora oyominto oyokwarangeria korwa ase egati yaito Bartolomeo omosota, ekero ki'abatisimo nakwete amo na Kristo, tiga asange amo nere ase ase okoroka kwaye. Inyora abaminto bonsi bakure bachire ase ogotuma kwao na osemererie okoroka naende, barente amo nabaria bonsi bakure ase oborabu bwao, tokere mabera twensi. Twanche na konya omogotakare Maria omosing'ina na Nyasae, na abatomwa na abatagatifu bonsi ase emiaka yonsi, tikobusiania amo nabarabwo, tikobusiania ekiagera Omwana oo Yeso Kristo. Ekiagera ere nase nase Omoyo Omotagatifu, obusiano obonene bwonsi nobwao Nyasae Tata omobuya bionsi ase emiaka na emiaka yonsi. Igo bono twensi totogie Nyasae Tata nokwegena goetera ase amang'ana aria Omwana oito Yeso Kristo anyarete koba ogotworokereria. Tata oito ore igoro, obonda bwao boiche, ogwancha kwao korekane ense aiga buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, otorusie ebibe biaito, buna intwe gotiga abagototigia, tobaswe emekano. Omonguru tagosorera toboe korwa ase obo bwonsi na ase obuya bwao tomorembe ase amatuko aito, ase amabera ao toinke korwa ase obwoba bwonsi buna twenete nomogoko ase ogocha kw'Omogenwa oito Yeso Kristo. Omonguru oito Yeso Kristo oteya omoyo one agotigere omorembe nabere omorembe one. Torigereria ebibe biaito korende ogwancha okeise kiao. Intwe toe omorembe na omogondo bwao ase omenyete emiaka na emiaka yonsi. Omorembe Omonguru oito Yeso Kristo abe nainwe amatuko onsi. Tiga bono tokwane ase okona omorembe o Kristo. Rigereria mwensi morore oyo Yeso Kristo Imana ya Nyasae oyokorusia ebibe bi'ense. Mbare negesia abarangeriwe ase ogosanga endagera eye. Omonguru. Obe namanyinga a Yeso Kristo torache ase obogima botakoera. Sara yogotoorigwa, Toria enyore komonia obuya, Maria baba onsabere, Malaika one onkoche okogocha ase alitari ya Nyasae, Sara yogwancha, Nyasae namanyire ng'a nyore omobere omotatibu o Yeso, Ndi namanyinga aye enywe, ekiagera aye bweka gwateba bo, na nchirane enkoro yane yonsi. Sara yogwekeyia, Nengwekeye inche nomosaria omoreu, Timbwenereti okonyora omobere namanyinga a Yeso. Okoba ebibe biane, Monguru timbwenereti ng'a osoe mwane, Ne otebe ing'ana y'okoira omoyo omonene. Sara yogweitia, Nyasaye one ngweitia ende bionsi nakorire ekiagera aye biako. Naye nomuya kegima korwa bono tinkori gosareka be Nyasaye one omuya nkwere mabera esara yogosasima. Nyasaye omonene one, naye igoro ase aritari igoro, neturekire ase ore ngogosasima nde, nagwanchire nenkoro yonsi, ninkorigeti nogwekana, oiche ase nde, oiche bono ng'onchoro nkoro omuya. Bari tweyariganetie, bari tweyariganetie. Hello, hello. Estima nero ororo ase mwanyegeri. Ekeha ndiye aliyeifanya. Vigelegele vya shangwe. Torigereri gocha, torigereri gocha, na twensi tiga togororoke bono ngokora tore. Nabo togokira, togokira, bari mogokwananire ng'ora. Tosorore abaminto motori abakatoliki ekero togokwana eruga eyio ng'a tosorore ma batogoteba ng'a totenene ogosaba nkore gogocha. Bono aye oratebi gotenena bwange koigwa. Ki bono ngotebi eruga eye tagete ng'a tosorore egoteba ng'a tenena ogosaba nkore gogocha. Tosorore. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Bartolomeo Mosota aliyefariki dunia mtakazwe na sadaka hii na kuondolewa dhambi, apate furaha ya milele daima. Togosaba aya goetera ase Kristo Omonguru oito. Nkobori moikaranse. Iyo nkoboria tokore ebinto bibere bioka gose bitato kobiabucha, togende getii ki'endege gekoera abageni nkonyorwa bare, egere tobae ribaga bachake esabari kogenda naende oche gosina chipara chire chingiya chibekire era mpaka gesona. Namba entang'ani iyo nkoboria onye omogambi kare oro ache gocha gosia iga, onye omogambi kare oro ache gocha gosia, omogambi, omogambi, okay, korora ng'a omogambi aende ama- emeroberi ende ye y'egeserikari, iyo nkorangeria omosike Edward Onyi- omosike Edward Onyancha ache gocha iga, atokonye ase ogosangeria erongori. Gento egetang'ani, baria mwatomwa na omo- nomo- nonde obwate ebiagaso biochi bire gochia bosio iga iga, nabo ogocha orue ase erieta rioka ogokwana, oyogotoma, ekiagoa iga togende bwango. Kiagakire omonto tomoe ribaga nabo agokwana bakamambia. Ase igo naende twensi ntobwate chinkwano, ne chinkwano echi tobwate ase motochi tochinacherere, egekero amatangani ache abe mambia naende naende oche ogende gochia oo naende onache nke. Egekero mota onye kore omuya ase chinkwano bokong'u mboiyo. Nabo togogotiga egetii eke twakorire, ekero okore gento ki eke? Egere okwane. Emic eye nere korabwo yasoreka? Okay. Igo erongori oyogotomwa oyo onye gwa gwatomwa oria bwate ebiagaso gose oria bwa bwa batomwa mochake gochaka nkore ng'a nkware ratiba tobwatie ratiba eye tafadhali. Father Arnold Maronga korwa ase eparish yaito ya Gekano, aba iribu mwensi pi baria mwacha iga, abaibori baito, abasani, Mwachicha ng'a komorera naboigo komoa isiko y'omoerio omogaka Bartolomeo omosota nyang'au, na abakwanire boire ebiega. Inche ngokwana ngorokwa Edward Onyancha, omorari korwa ase eredio ya Minto FM. Nachire aiga ntore nabageni, naende onye egento nkere nsomerete nokorenda chinsa. Abageni baria bache korwa ase ecounty ya Nyamira nkobarangeria inde, aiga ntore nomowaziri Stephen Onwong'a oyio okowakilisha omogavana Amos Nyaribo korwa ase ecounty ya Nyamira. Naki togendererete, buna Father ateba, tiga tochake rimo rioka ng'a mwanasiasa onde bwensi otomwa omonto gocha iga iga, ogocha ne contribution yao, erongori yao, ase eng'encho totagete torende chinsa. Nore iga iga, anchoire edakika eyemo yoka. Mbuya mono eh, omosaki oito Edward Onyancha. Father mbuya mono. Inche ase amarieta onkoroku Samuel Matena Nyachio, enkorwa ekenyoro kia Machururiati aria, Inche na abanto ba Majuriati twatebire pole sana ase ogosiria anko yane Mosota. Eh, eria kabere igo ntomire noyokorigia obwa-MC Egesima Ward, iga akorokwa Daniel Nyakebande Mayieka, iga akorwa Nyabiosi aria, konyora omanyire omogaka one omobwatani oye. So otebire eng'ora ye chisiringi chimia isano, nachio echio. Komenta nayio, eh, naende natome egetoro kiaye gocha aiga. Eh, omochumba oito bw'orogongo oro, okorokwa Shadrack John Mose, iga are isiko y'ense yaito ya Kenya. Igo naeta nere akarua egetoro kiaye para aiga, kagoeta, igo gie chisiringi chilifu isano, nkagete inche aigete ase omochie. Igo na rero iga, ase eng'encho arare, otomire erongori yaye gocha ye chisiringi chilifu isato, chikobagu buna ekobwatia. Elifu eye iga gekoge egochikaina baria bare korosia eh, ekebure gose eh, embera. Igo naende boigo chilifu echi ibere achikogenda ase epesheni eye enyango yabwata, nachio echi iga. Bono rende ngokorera ngoteba iga, kende gionsi ekegosakera inse gochia igoro. Mbuya mono. Asante sana. Eripoti korwa ase Omweshimiwa Shadrack Mose, naende oyio nere twakwane nere inse aria, ontebirie ekeene mbagambete na Dennis, omomura omonene o nyagosira. Omosike, ribaga eri neriao, naye omwaka nchire edakika emo iga. Eh, mbuya mono oyominto Mr. Onyancha, Father, mbuya mono, abakatekista, mbuya mono, abanto bonsi bache ebirero bia mosoto ominto mbuya mono. Tiga nchake iga, inche noyo bw'ekenyoro eke, seito noo iga iga, mosota noyo ominto nere onkineti bionsi, naki ekoroche abanto abange baigwerete obororo abagaka baroo, na inche noyomo obo. Bono rende omweshimiwa naro ontoma gocha aa, okorokwa ng'a One Touch. One Touch iga antoma gocha igaa ontebia iga are are, omanyete abanto aba bakobera are, iga are are ense ontomera chibesa chikobwatia iga, eribu eyemo ebekwe igaa iga. Eh, chisiringi mia tano chigende ase amachuma aria akorema ekebura. Bono gagoteba iga, pore efamiri ya Mosota, pore efamiri ya Nyang'au, pore efamiri ya Onyancha, pore Bogetaurio. Igo nkagete ase mokogenda, mogende buya. Inche iga nkorokwa David Mainda Gichana Rinyoro. Kabisa. Rinyoro mbuya mono one touch chibesa echi ekira iga. Moise gwancha kera oyomo gocha ntoigwana ng'aire edageka eyemo eyemo. Edageka eyemo nisaine eh omwana ominto omwaka ribaga eri riao. Mbuya mono ase ribaga, inche amarieta na Andrew Mecha ong'o ise tonka, mosota mbwa mwabo, inche igo natomwa ne principal ekorokwa Nyakundi Nyangenyo korwa Mobamba High School, nanchete chisemi, iga ateba ng'a abana abaibori barasomie abana, Mobamba mokoigwa more buna ekumete, nere ore ororo, ang'e eribu eyemo eye. Principal ya Mobamba chibese chisaina elfu eyemo orure. Ayio kagendererete omo MCA bwe ward ya Gesima okorokwa Charles Mokaya Maroko nere natome eribu eyemo nse aria buna nyikaranste aria eribu yaye eyemo eye twabekire iga. Omweshimiwa nare ore iga iga naende achete kare obutere naintwe tiatomoe ribaga nere dakika ibere nere atokwanere tomanye koenda abanto be county ya Nyamira. Mkuu wa sakafu asante sana. Ah, inche tindi mheshimiwa ah, igo onde omosani gochia ase omochie oyo ah, naende atogokora egasi na omwana o Bartolomeo Mosota okorokwa Bildad Mosota. Ah, igo nigo nde igaa kwa niaba ya abanto ba Farmers Choice korwa Nairobi, but rende naende gote seito noere igaa iga. Erieta riane nkorokwa Samuel Bironga Mokaya, ntwaichana abande togokora egasi nabarabwo, Ngwancha mwarenge nonya naigwete eka eyemo iga mbatenenie iga iga nonya omong'ina one notware nkomogaa. Ah, eh, atocherereire oyo nomong'ina one Dr. Sofia Bironga, noria ore korwa magega yaye, nere bagokora egasi na Bildad, iga akorokwa William Ndegwa, nonye noyonde bagokora egasi nere akorokwa Geoffrey Mwenga. Igo nigo togoteba pole sana ase efamilia ya Mosota, na abanto ba Nyang'au bonsi, inche personally nonye togokora egasi na Mosota, I mean Bildad nere tokoroka Mosota, ah, igo namanyete efamiri eye kare sana, omogaka Moseti eh, na omorafiki one sana. Ah, Professor Ongeria twarenge university nere, omogaka Komba ekero tore esukuru Western, nere ore gotorenda. Iga eye ne efamiri namanyete mono sana, gocha iga iga tinsireti, mosubati omwabo tata nasogete iga abwo ngacha omorisi, omong'ina Nyasuguta. Igo iga iga ninka. Naende later nacha namanya ng'a ng'ina Bildad mosubati ominto korwa nka omogaka oyo osire Bartolomeo Dias noo ataoreti korwa seito. Iga aria ase arwete nseito kabisa nka. Igo togoteba ng'a pole sana, mbuya mono sana econtribution yaito chielifu isato nintomere enamba ya Bildad. Kabisa bagokora nomosae bwe chinguru kegima oraigwe okorokwa Bildad omwana o Mosota omomura okobwati Dennis. Oyo gatenenire igaa Dennis, chibesa nchire abwate tiga chitangase abanyene batebe chiaikire ribaga konya gotomonyerera. Dennis ribaga neriao. Chikwana. Eh, tindi gokwana eh, gokong'anchera ndangeri abanto bagerire omoyega oyo obere buna obere iga. Nimbwate chigurubu ang'e isato nta ntamache gochikwana eh, Nyamakoroto WhatsApp group, Kiabs High School na Karantini motagotenena iga mororekane. Eh, gendangerie omorai oyomo Clare Anchwo, akoreta, George Misati, na Dennis Nyamari I don't know gose naika, onye baroo. Madam Claire please inchuo gocha nimanyete naende madam aye nomonto osomete naende amang'ana aye okoyachoka buya ase edageka eyemo iga onyore kwawakilishire egekosi eke buya kegima. Madam ribaga eri neriao. Nabakwani naende mbuya more mwensi? Mbuya mono naende ase ogoika gotoa pole. Bono inche nachire iga kowakilisha ekeombe nkero tobwate gia KIAPS twa baria twakorete omwaka 94, Dennis nware omorai oito nere echairman yaito, twarora toche komoa pole. Igo omochie omosota mwensi nabaire na abasani, pole sana ase aya, naende ekero kire oyomo agosoka, asoke na Nyasaye. Mbuya mono. Emeremo emiya sana. George, omosike bwe chinguru korwa Nyamakoro, tomwana ominto ribaga eri neriao. Abaminto abake na abanene nabakwanire bwairire buya. Pole sana endugu Dennis ne efamiri yaino yonsi ase ogosiria omogaka tata Bildad nini Bartimeo omosota. Amakweri na amaroro lakini goika toremereri. Inche ngoro kuyochia chimisati buna mwaigwire seito Nyamakoroto Dennis twabeire nere ase engaki entambe naende buna amang'ana aya abete nabo twa communicated nere tokarosia egurupu buna ase togo participate buna abanyamakoroto. So tumeshirikiana pamoja kwa niaba ya baria bonsi barenge barenge ase egroup eria, abo Joshua nabo bare, William noyomo obo arenge omorwaire, so tunasema pole. Abasani baito bonsi mbatoma pole, Dennis ne efamiri mono mwa ne Martha Jane, na abana baminto babo ng'oi babo Jamhuri bonsi tunasema pole. Asante sana. Mogwancha ase obwamototeyia abasike aba bonsi pi basangeretie chibesa chingiya chigakonya ase omorobiri oyo ng'a mbuya mono bakorete? Kabisa, goikera abwo ntete mbatebi ng'a omoengineer nare okorokwa Nyamuta Samuel okoagacha chinyomba, nang'a chibesa elifu eyemo, lakini ontebi ng'a omofata oria okorandia tomoe amabuta nere abeke egari yaye tekoba buya igo? Kabisa, eyio ne emeremo togokora ere emiya. Igo ng'a father nere goika torore ng'a naki akorwa iga, naki egari yaye goika buya, ekiagera nemeremo yaito agokora na gokora emeremo ya Nyasae ase enchera ere engiya. Omosike, nanye gwatomwa? Eh, Chief Thomas Ndege nere shingi chiaye chimia ibere chiaikire aiga. Kabisa togoteba iga, ekwaya yaito, kera omonto baria be ekwaya bogoria esani, etaga iga onde obwate erongori, tonye gosangereria kogenderera iga, tokore. Iga ekwaya bogoria chisani chitwabwate chiogosangereria, ekiagera abanto nabange bacha abare abasani ba Bartolomeo Mose Mosota, batagete korwa egetoro geke igo, ende onde ogotigara nere anye gosiba amache, gose nonya erongori. Duke Tinega korwa ase eserekari ye county ya Nyamira, kowakilisha abasae baito, inche gochaga iga. Ee, nonya nabagaaka, omogaka onde bwensi ore ekwaya, nonya egobia obwate ensemo kanya bwete onde obwate shilingi ibere, akorutere, tomanye gocha iga iga tobeke amo. Duke Tinega, ribaga eri neriao. Asa, asante Onyancha ase okong'a ribaga, abakeresto, abairi na abasani, twacha koenekia omogaka mosota orare. Tiga tokorerane iga nyawe tore ase amabe. Nyasaye nomuya. Fata, mbuya mono ase ring'ana kwarure. Ninkomaete buya mono kwararandirie aria seito bw'omwagamo, aria ekanisa eria ya Suguta, aria nonka. Abanto baminto fast batorure amang'ana are amanene. Nyowe ekero riria kwaboria aria na nororia bwanchete abande barobwo bamwangete, inche nasinywa ngai ngotenena. Nachia korigereria iga, nateba ning'angete. Kegera onde taiyo narora fata obomaene Twensi nabanyabibe. Naki Fata ateba abarandia abapastor totige korigereria chidini, torigererie ring'ana ria Nyasae, tomosabe Nyasae, kiagera ebi ense embiete, lakini ring'ana nditigare. Eki naki gioka. Inche nacha ase eng'encho ya kwania abatwacha na omowasiri Onong'a, oyio ore omominister korwa eserekari ya Nyamira ya omosike Amos Nyaribo, na omosike Doctor Gesami. Wasiri sobo nigo agesima. Abanto baito tiga mbatei, abarai tiga basikwe, omorai ore obisi tiga asikwe, na oria okobua nere ache gosikwa chingaki chiria chiaikire ekero abanainchi baamuire. Morai onde bwensi nabe omobe kogicha are obisi, tiga asikwe. Tiga tosike abarai baito batokorere egasi. Naintwe abanainchi tiga tomanye iga, tiga tochore abarai abaya barakonye ecounty yaito ya Nyamira na inwe babakonye abanainchi. Kiagera inche egento nkobatebia yaikire engaki naintwe tokogesa. Tiga torabaragera bachire basabire chironi, torarie chibesa, lakini tochore omorai orakonye eserekari yaito buna omosike Nyaribo. Nyaribo okorire egasi ebinto ebinge. Naki ngotebia abanto baito ba karantini inche narachire aa, nyowe ekanisa y'omogaka oyo agochia narachire narachangire ororo, omosike oyo onyancha ondetete, nere nyakomosabera, ntakoigwa enyandamwamu omwana bw'omonto kare isiko aria. Ekiagera natorentete togachanga, oyominto onyancha ngogosaba iga, na gwasiria one ong'ana oara. Obeke buya ase engencho omogaka oyo orarire, natoroche korwa igoro aria enyomba yaye nere kaye ekanisa eria agosirikia ekirisiko eri, otochike totebie omogabana wa Siri nara ache iga atokore omochango ekanisa eria erosigwe, nario omogaka oria nere akonya korigereria na ching'ondi chiane natigete iga, ekanisa yagendereire. Na inche Fata gokonya kogenda kwanya gonsaberani kwandutera, na inche kani bioke mbwekane nabande. Na inche ngogotigera nde siringi mia tano okonywera amache. Naende egento kende abanto baminto gaki baiga, omosike nyaribo nabanchete, oroche akobachorera omogwasiri onung'a, nabangete korwa igaa gesima, tiga twake chikura totari goaka chikura ase engencho y'obonyomba. Tochore omorai nyaribo na gesami nabwo bare obisi basikwe mpaka engaki eria eraike. Ninwe mogocha koamua omorai omorai, tari momwananchi omo okoamua gose omonto omwanasiansa gete. Intwe egento ngosaba kero ki'onyancha ominto, omwana one omuya, mobwatise kanyaribo gakoirana nkoba are egento abakonye igaa. Nyasae tiga abaseseni, natigire erongori yane y'elifu eyemo. Momura oyo abwate amang'ana amange sana. Asante, otoire chibesa elfu eyemo, otebire shilingi mia tano, father abekure egari amafuta. Mwanasiasa naro, ntoteti monto ache goteba ng'a nase ekerero isiko. Onde naro otomu, obwate ebese, Onde naroigwete ng'a gento nkemoromete kemo, omonto oyomo iga orakwane, tomwaziri ribaga akore. Fata toroche onde taiyo, onde tachete aba ng'a yaya ritwene ntoe ribaga. Goikera abwo, abanto baminto ba karantini, gaki more abanto abaya tore ekieni twensi. Egento gioka tobwate omochando nenchara. Teri ekeene? Nobotaka bwa igoro mono. Ekero nkorigereria abanto kera omonto arenge korora emechando tobwate, twamenyeire amatoborima. Eki nkeria ekeene? Mwanchire ng'a ekeene tosiirane, onde osoka asokire iga tobwaterane, torore ng'a abanto baito bakonyekire? Ng'anchire ase amasikani amanene, ndete omowaziri okorokwa Stephen Onung'a, oyio otomogocha chingaki natebie omogavana bw'ecounty ya Nyamira ng'a yantwate obokong'u, omotoma gocha iga iga. Ase amasikani amanene Waziri Stephen Onung'a, oyio sobeire Nyakongo aa Gesima. Naende onyore ng'a father naye waziri ngwacha na egari na father nabwate egari ah, kwebanga buya iga. Tari boigo abanto baminto? Na ekwaya eria fa ekwaya eria, ekwaya eria yaterire buya sana nonya esoda tebura. Eh, Father, waombolezaji wenzangu, tigango tukwana niga mbuya more mbuya more naende ase amarieta ongoro kwa Stephen igo ndoibwa onung'a korwa Nyakongo Nyakongo naere Gesima ward eh, kwa niaba yangu ne family yane tigango ntebe pole gocha ase omochie oyo ase ogosiria omogaka Nyang'au. Eria kabere, eh, nigo omogabana antebia ing'iche iga iga ase amasisi aya. Iga abwate ogwancha okonene mono, obwanchani obonene mono gocha ase enka eye ne eward ya Gesima. Omosike minto onyancha nigo banchaine nere, nigo bagokora egasi nere, ekero aigwa ng'a nagocha iga iga, esasauri amasikani ayio, ontebi ng'a genda koranche ong'akirise ase ensemo eye. Mbo bakora. Ritang'o abwate twensi ntomanyete, obeire obise ase emiaka eme- o- emetienyi meke iga, oyorenge omogabana Nyagarama natotigete, ere akaira ribaga eri. Ase chingaki echi chinke mono abeire obisi, nabwate ogwanchera okonene ase ecounty ya Nyamira. Ward ende teiyo atebete ng'a nkonyetiga are magega ase chiward ishirini nagendererete. gochisugurikera, ngotema are ase akonyara. Buna bono amang'ana e chipara natemete, amang'ana ye chinyagitari natemete, nkotwara amariogo gocha ase chinyagitari. Enyagitari ya Keroka kobwatekana na okobwaterana kw'omowasiri Matiang'i amo nere amo Sinyaribo, njaegwa chimilioni mia mbili egere ase obwango ere enyare gotwa obokoreri bore obuya ase ensemo eye ya Kitutu Masaba. Ase ensemo y'amache natebe ase Gesima Ward, nache areme egesima egere atobekere amache tonyore amache. Ase ensemo ye chichiiro nantebie inche nomowasiri o trade, keroka ebiasara bire one ebinge, na abanto baito mbabwati enyomba chiria bakorokwa kibara. Ninche mbaagachere goetera ase serikali ya Nyaribo echoo ekorokwa modern toilet. Igo natemete kobakorera ebinto ebi bionsi. Ekero atemete, ne chingaki ne chinke, mbora rende atware goteba ng'a gatwanchete twensi buna inche nandusetie aiga Nyakongo, omowasiri onde nare korwa aiga mago, ma, Manga, okorokwa Harrison Momanyi, nere otenenerete chisemi. Ase amang'ana ya ECD, abalimu baria ba phase 3 mbaegwa arrears chiabo chire chimilioni emerongo etato na etano etato. Ase phase 2 ntwaikaransete ewiki eria yaera, omosike Nyaribo nachika milioni sarasini na tano chiegwe arrears chi'abalimu ba ECD achire ase eprocess omotienyi ogocha omwaka omoyia abalimu baria bonsi mbasugurikirwe mbaegwe eng'eria yabo. Igo ogocha kwana ekiagera seito nainche ngesima, igo iga iga ninkande nainche, nainche ngoteba ng'a pole, chinsa ase esauri ye chinsa, ntogambe amange, ekero engaki egoika. Mbuya mono. Nkoirana ng'aki ngotebia omosike nyaribo? Mokwanie ng'a mbuya mono? Bono bono iga ntoma, iga ng'a chiru chiribu chiribu isano, nainche namosindikisire na erubu eyemo, na fata rende fata, nkwarande buya nkwarande buya mpaka nainche nakunwa, na oche ondanderie naende kabere, nabo mbasa korengereria ng'irane gocha igaa. Nainche natebire, Elifu eyemo obeke egari eria amaguta, erinde amang'ana aye togende boigo. Nerubu eyemo nerongori. Bono rende tingoteba ekwaya nchare ngaa, bono rende namaete ng'a ngotera more buya igo, barora ango nabarobwo banywe kwerende erongori. Basi rende Nyasaye takobasesenia, na tore amo twensi, totare epaara eyemo. Asante sana Mungu awabariki. Kabisa ekwaya eria eh, chibesa omowaziri oyo amentire nere shilingi mia tano nkobamenta ande elfu eyemo na mia tano chibe chilifu ibere monywere esoda mbuya mono goikera iga iga ah, omosike nare iga iga oyomo nere bika twatigeire okuwakilisha omo MC oria okabere oro ogokunya meino mweshimiwa edakika eyemo yoka yesauri father ngokorare Abare rogoro na maate ne chinsemo chionsi nabakwanire iga mbuya more? Mbuya more naende? Amarieta nkorokwa Mokua Boniface Ondieki, inkeereria kworoga iga. Musa o Nyang'au nomosani one sana, antebetie ng'a onyorire obokong'u na ekiagera naikire iga komoa pole. Buna kera ase nkaransete aria iga nyamino ng'akere esimi, namotebia mboye nde, amatanga ande omoaka mosota. Ontebia ng'a nabwenerete koba iga iga lakini ndore naki ngokora mowakilishe. Naki ekogera naberire aiga? Eng'ora ya nyamino eyio momanyete? Nyamino nabere aiga ase egepindi ki'emiaka etano, mwensi momanyete egasi akora ase eward ya Gesima. Na entunda eye yaera moroche buna yaerire, igo entunda eye egochi gochaka 2022, iga akoboria ng'a naende monyare komosira, erinde anyare gotabokia egasi eria ase atigerete. Momanyete egasi atigete nchera? Yonsi iga mwetaberanire iga ng'a nache aye kore? Mbuya mono, ase engencho antoma, bono. Kwara eh, naki egento eki nkekea kementa ake igo eh, naende irenge mono. Maete enyama ino tari gasi, lakini ase eng'encho ang'akere esimi na inche nabo nkweyia iga naigwe ng'a yaya tiga mowakilishe. Orure egetoro ki'omoisia mwanyamendo 500 shillings. King'endete iga oria otenenete amachuma achiche gocha iga tomoe egento kiabo kere iga iga mbaegwe chibesa chiaba elfu eyemo na mia tano nkobamenta ande shilingi mia tano chibe chilifu ibere. So oria otenenete amachuma ache gocha iga iga. Nkwane egento ekemo gioka tokore. Omwana ominto naye abainjini baria mbuya obatenerete? Mbuya bare. Igo morore ng'a kera omonto bw'esabu osire buya iga? Ee bo. Ntagete gokora iga, nakwane na Father. Abakristo baminto, na baria mwensi more iga iga, mwancherane ase amasikani amanene ng'a ase engencho y'omwaka mosota tochiche tobwaterane nabarai bonsi, gochakera omogavana, gochakera omojumbe, twagache ekanisa ya St. Peter's Karantini ase engencho y'amasikani aye. Ayio naro togokora. Ntwache tokagora epiano gari, na tutafanya, hiyo tutafanya. Ntagete gotigera iga iga, ende eprogram yende egende ntagete koirani gochia ase Father, Lakini omwazire oinyore ntorakora, ngotigara torake torore ng'a twabire na Father mpaka eteka y'omoerio. Asanteni sana, Nyasae abaseni mwensi. Efamiri motare gocha iga gocha iga, efamiri oyo eiche gocha iga onye ng'a moire ribaga eri iga. Abanchwa b'Omonene naende nabakwanirie amagoroba engiya bwairire. Eh, tiga ng'ire chidakika chinke nainche koba tebia ng'a mbuya mono, mbuya mono egekogera mwachire gotoberesia, mwatoberesire korwa omwaka asirete. Ninka ninkwane amang'ana abere, na nyuma ntarakwana, eh, eye teneine aa nere efamiri ya Bartolomeo Musota. Bildad, ase momoroche motebie aminyoke gocha koreng'ana nomogeni oria asuke chibara. Igo Bildad, ira nango gocha. Eh, buna toteneine iga, to my left, aba nabwo abaibori mbwate bono iga. Oyo oteneine next to me, iga akorokwa Erasto Moseti, nere okobwatia tata. Eh, oyo okomobwatia nakorokwa Ongeri Nyang'au, noyo omwabo Erasto. Noyo gakorokwa Ongeri, ebimanyete makone, nere omokoti bw'esokoro yane. Eh, oyo onde naro otimaete isanda gochia, nonya nakamorora akabere akorokwa Abuga, nere nkorenga nonya agaisa somewhere. Eh, to my light, this is the family of Bartolomeo Mosota. And I wish to say, we are sorry the family is not full because one, abachukuru nabatina nabatebie bare kumi na tisa, nabachukuru baye around 7. 5 are in campus, abande ni secondary. So they were doing exams. Bakacha bakarora omwaka ntwae konyara kubatanga bakairana bono nigo natokwana na amatemu bare. Igo family teri yonsi. Korende abatora tiga ngoma introduce oyo masayo omo. Eh, nare gwancha batenene buna buna mama atonyorete. Priska, kuja huku. Rispa, Nyang'au. Eh, chake biara. Dina. As you can see, this is the family, this is how we are. Inche mumuro monene, nkoroku Dennis Mirumbi Mogaka Musota. Oyo nere enyomba yane. Akoroku Sabina Obiero. Abana ara buna nabatebia bonto ngonyara gointroduce ekaramba eyio. Oyo ko nere okombwatia iga akorokwa Prisca Musota. Nere okombwatia. Oyo okomobwatia iga akorokwa Margaret Musota nere ore namba isato. Namba enye iga akorokwa Mary Musota. Namba isano iga akorokwa Rispa Musota. Oyo okomobwatia akorokwa Bill Bildad Musota, nere my brother, nabo tore iga babere tweka. Noyo ore next or left to his hand iga akorokwa Jackie. Jackie comes from Kitui, nere omong'ina o Bildad. That is the family. Our last born akorokwa Dina Musota, nere orio the last born yaito. Oyore motwe yaye nere my lovely mom, eh, nababwate ogoichana buna omoroche are igo, lakini rende etimu eye erochere magega yaye, we we give her the support, we give her the comfort. Eh, noroche buna tore iga omwaka mosota nomong'ina mama, mama agakorokwa Jane Mokeira. Batararire buya sana mpaka twaikire buna tong'ana iga. Igo eye nere efamiri ya Bartolomeo Mosota, igo tiga ntigere igo nkore. Chikasini chiane nchire mabu chire chinyinge, chisaurie chinsa tinkonyara kobarangeria. Chikasini chiane mwensi motare gotenena moimokie okoboko iga motebie abanto ba karantini ng'a nomore. Chikasini chionsi, echi ne chikasini chiane chionsi chire ma, abande aba gochia magega. Thank you for coming. Father, before I speak what I want to speak, there's friends of mine from my office who were supposed to come. Hawajafika, maybe they're on the way. They're my friends in Nairobi who wanted to be here, but because of one reason or another, they didn't come. But they have condoled with us very greatly. I have my friend, my personal friend, Norman Kiwei from Western. He has really stood with me for all this time. Thank you so much. I want to, with your permission, Father, to give a brief of my dad. Bari mumaete omwaka mosota, emomanyete ng'a omogaka aikwerokwa oyo mose. A man of few words. A man who was very strict with what he is doing. If he makes a decision that this is the right way, you can't move him, you can't convince him. He stands with his way. All around for all these years, I've been with my dad. I'm 40, over 40 years now. My dad has never been sick, even for one day, to be admitted in hospital. Ni ile tu homa, siku moja, anasema hoja ni kule kwa kitu kingine kako hapa, inaisha. Until 28th of last month, when we received a call from my sister, my sister Margaret. Those who know Sister Margaret, she's married just not far from here. She normally comes here every morning and she has to check how my father and my mom have woken up. That day, she came, she found that my mom wachaamka, My dad ameamka but is akimwangalia anasema huyu mzee hayuko sawa. What she did, she called me. She told me how they are. Apparently that day I was meeting my brother. We were having some issues we were discussing. I met my bro. Bro, have you called home? Akaniambia no, you made a call that day. We found our mom and dad were not feeling well. What we do? We call our sister, Rispa. We commissioned my sister, can you run to quarantine, take care of those issues that are there? She said, no, I'm on duty now. I can't go now. Let me go on Monday. On Monday, my sis came, took my dad and mom to Kisii. We have a private doctor. Akaenda akamwona. When we saw my parents, my mom, we have a history that he has some allergies inamsumbua. But my dad, akaambiwa ako na malaria, ako na low sugar. The doctors asked me, have you ever had diabetes? No. Blood pressure? No. Okay, we can't tell what's happening. I compare dawa. Akamwambia go home. After 2 days, go to a nearest and hospital near you. Do the sugar level test. My dad, we talked from Monday up to Wednesday. On Thursday, I called my sister. Are you going home to pick my dad? He said yes. Actually, nimempigia simu, he's on the way coming. He got to Keroka. My sister said, okay, daktari alisema any clinic. What do I do? Akadecide akampeleka Ichun St. Catherine. St. Catherine did a test to my dad. They found the sugar level is very okay, but this time he has what we call low pressure. What do we do? We need to admit your dad. They admitted my dad. By 3 p.m., my dad had gotten some drips, some drugs, and he was okay. He told my sister, me, I want to go home because there's nothing I'm doing here. We talked to my dad that day. I remember talking to my sis, akaniambia amekula supper, amelala. But I called my dad several times that day until 10 p.m. when I made the last call. Dad, how are you? I'm okay. I've taken supper. There's some fruits were here. I've taken water. Now I want to sleep. And I remember we spoke English, and he asked me, are you coming tomorrow? I told him, yes, I'm coming tomorrow. See you. I slept. One morning, I wake up very early in the morning. I came to Kisii. I was in hospital by 2 p.m. I spent 1 hour with my dad. We talked. We discussed. He told me how he was feeling. He told me how he has been feeling. At that point, I didn't see any danger in my dad. Because apparently our intention for me coming to Kisii, we had discussed with my bro. I'll come assess the situation. If it is that serious, I'll pick my dad and go to Nairobi. But when I got to hospital, I didn't see any danger. At that point, when I was in hospital, we have discussed. He introduced me to other patients in hospital. I remember there's one from Machuliat here. Akaniambia, unamjua huyu? Simjui. He told them, this is my son. He has come. After that good discussion, the nurse on duty did the normal trips. He came, he checked all the patients in hospital. My dad was the last patient that he checked. He did all the tests. I will see that machine, that if you know that machine, that all he reads all the readings. Kaangalia hiyo results all there. The pulse was okay, the temperature was okay, the blood pressure was okay. Now the nurse said, okay, so Koro, daktari alikuja hapa, alikuandikia x-ray, sasa enda ufanye. I remember, I remember, I can remember before even I had left in Oslo on my way to Kisii, I talked to my sis. My nephew was there. My nephew at around around one, he had called me to find where I am. Nikamwambia nimefika Sotik. Sokoro anasema anataka kwenda nyumbani. Uko mbali? Mwambia no, I'm almost. What is it? Kuna x-ray aliambiwa anataka ifanywe. Nikamwambia I'm coming. Nikakata simu. But I realized why should I wait mpaka nifike ndio atibiwe. I tried to send money to my nephew from my phone. Asikuenda. Sikakataa. I called my nephew nikamwambia I'm coming. So when the nurse said now we need to go for the test, I told my dad, just relax here, wacha niende na my nephew. I do the test. We do the payment. It was very painful. I went down with my nephew. We paid for the x-ray. I sent my nephew to pick my dad from the ward. My dad walked from second floor to the ground floor. We were walking to the x-ray room. That's when my dad told me, "Birombi na arosire, tiganda isaransa." Mute mwaka niki ya kuri. Tuisire weka ngumute yara isaransa boneke rogeke bench. O relax. Relax. At that time, I realized my dad was not breathing well. I rushed to the doctor's room. I called the doctor. The doctor came very fast. Took called another nurse. They took a wheelchair. We took my dad to the emergency room. In the emergency room, we found two doctors there. They started taking care of my dad. Apparently, we found another patient in the kwa hiyo kitanda ya emergency. Daktari wakasema atolewe, akatolewa very fast. So my dad akawekwa. So my dad akawekwa kwa kiti. Akaambiwa atoe jacket. Mtoe jacket. So when I wanted to mtoe jacket, akasema hapana, wacha nitoe. He removed his jacket. He gave it to me. He told me that my phone is there and there's some money there. Chunga isianguke. Tukamweka kwa kitanda. Kumweka kwa kitanda. Now the doctors are learning here. Naona daktari wanakimbia. No, they've seen something me I don't know. Nauliza daktari, what's happening? They're not saying anything to me. At that time now, when I realized everybody's running up and down, my dad is on so many, so many, so many machines. I asked myself, what's happening here? I didn't have the answer. When my dad now was put to rest in the bed, he called me again. He told me, Mirumbi, na rosire kigandare. Within 2 minutes, my dad had gone. I didn't know what to do. I didn't know what to, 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 to what happened to me. I was confused. For some time, I was looking for my nephew. My nephew disappeared. Sijui ako wapi. Kumbe na yeye amekimbia, ameanguka. So after some time, we came back. I would see the doctors trying to do CPR, CPR to my dad, but it didn't work. My dad passed away in a period of 3 to 5 minutes that took us from when he came down to the x-ray room, which did not happen. We didn't do the x-ray, but he passed away. My dad passed away from what the doctors told me later when we were called and had a talk with the administrator of the hospital, with my uncle here. My dad got a cardiac arrest, a severe cardiac arrest. So that's how my dad passed away. Abaminto, tiga ng'irane chingaki echi kobatebia ng'a mbuya mono. Those who have condoled with us, those who have joined to give my dad the best send off, we appreciate you. Thank you so much. And uh, I hear, I hear my, my friends from here, they won't say it, isipatie mtu nafasi, but I'm, uh, I feel, I feel honored and I feel great that I, I need to condole my dad and I give my dad because he was a pillar at this house. Those who know him, you know how he is. He's a staunch Catholic. You can't push him, you can't tell him it's something if you know it is not correct to him. Allow me to say thank you, those who have come from Nairobi, those who have come from far, the community, the, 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 my friends, the Nyamokoroto, Kiabonyor, the Karantino staff, my cousins, and everyone. You are great. God bless you. Thank you so much. But uh, allow me to give my, my, my uncle, who is my father now, to say just one or two things before we sit down. Thank you. Eh, abana bomonguru onkobasaba eh, nkwane dakika eyemo nginyikaransete ekiara November 2019 niligongwa na mkokoteni ambayo ilikuwa imebeba viazi nikavuna okogoro kokobe I broke my left leg I, wa- eh, I was operated on uh, successfully kakuwa vizuri nkabekirwa gabati ketema agocha korusiwa mweri omotienyi gotika ntebe vote of thanks kinkaransete eh, tinde tukwana for ng'aki entambe ekero nomanyete eh, eretio nyinto iga ago ago keep time nambika endege ombikire endege kabere igo tinde tuko anya gocha gontebia ng'a butora kwa niaba ya efamily ya endugu Bartolomeo Mosota oyio otonyorire ori nkobwatia ntagete goaka asanti kobafatao number one Father Arnold Marunga eye ne emisa ya gatato gwakorire in the present ase amasisi thank you so much God bless you and continue that work kabere ntagete koira ribaga eri ng'akere omogabana oito His Excellency Amos Nyaribo ambaye amechukua hii nafasi kutuma representatives including wasiri wake Steve Onwanga. Thank you so much Wasiri and your team. Gatato, I want to thank uh, my special friend Sam Mukaya oria bacha basi bagokora mwana Nyang'au Bildad. Thank you so much Sam. You're a special friend. When there was a coup attempt in 1982, he came and stayed in our house uh, with his friends for four days. Thank you so much, Sam. I wish you well. Uh, a team, a team ngoteba asante neria eh, y'abanyagitari abanyagitari Alice Hospital Osongo Kisii walijaribu sana to discover my brother ni shida gani alikuwa naye. Thank you so much doctors wherever you are. Abanyagitari ba St. Catherine Hospital parokia ya Ichuni na hao walijaribu, mtoto wake ameeleza. Thank you so much wherever you are, the doctors of St. Catherine at parokia ya Ichuni. Eh, e group eh, abasani ba baitu efamily ya Nyang'au na Monsare particularly a Nairobi wali batema bafika hapa kukaa na sisi. Thank you so much, na mkirudi mwende salama. Eh, wapiga picha led by that young man abantu abana bapicha muntu wara America na abandi bakora chinse mwao wao ndoro chimwe talenderete iga iga nango oyo omonto tari aa ekero natingete omwana one iga arenge India iga arigerereti buna omonto ore igaa. Thank you so much bapiga picha. Ngende eh, abasani baito na abairi baito baria bata bacha ne chipikipiki ne chigari batobwatisia korosia omosabara korwa Nyagitari mwarora buna twacha parapara buya mwarabwo ngoteba thank you so much and God bless you. Chiwelfare groups chiatokonyete sana morigereria chieme echi inche ase nchire nchibwate amarieta abo particularly egroup ase Dennis are na Misati bare igo ngoteba thank you so much for what you have done for us. Eteam eye yatoa endagera outside catering aria mwaragera nroche ng'a kera omonto natagera ntwakora amagoso ntwatangasa ng'a endagera nere moino iga aria probably abanto bande mbarangereti. Etimu eria yagotoa endagera naende ngoteba mbuya mono Nyasaye abarende mogenderere gokora egasi engiya mwakora. God bless you. Mwisho kabisa ekiagera chigubi abanto nabange tobwate tiga ng'ire special ribaga ria bene ngoteba ng'a baria ba struggle korwa chikona chionsi chia Republic of Kenya bacha kotoba na intwe iga iga naende mobaroche nabange bare ngoteba mbuya mono ase mokoirana gochia mwende salama I wish you a nice journey. Finally finally wale wale ambao hawakufika hapa but walifanya hivi tulikuwa na eh, njia ya kutafuta msaada harambee eh, kuna watu walituma pesa physically mwatebi gugaiga eh, ngoteba thank you so much like those of you who have had the kind of support omwana Ronald Bichang'a arure gocha ense eye ya karantini ekero tobwate amabe gose ekero tobwate amabe togochangera abakogenda chisukuru. Tari konyara koba naintwe ekiagera nonye ekero omwana asirete nere ng'umbu arenge are korwarigwa lakini bono Nyasaye omokonyire nache ebirero bia nko yaye yatwomire iga aria tomosabere igo twataka abe akwane to tobeke mo abakwanie lakini twanyora ng'a nabwate omosangererekano twasinywa kwa omwana ekero nabwate omonto kari gakwana igaa agachia korokane nere ngoteba asante sana. Ase baria bako batokonyete koesia chibese, ntwabwate egroup yabo eh, naende tokaigora eyende yatenetigwe na omwana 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 Nyamari ominto Ruth Ruth Nyamari. Bakorete buya sana, batokonya sana, nabo togote koakera asante sana. Kwa hayo machache, let me say once again, asante sana, mbuya mono, ase ogoika, ase ogotosabera, na ogoto support physically. Thank you so much. Mbuya mono, mbuya mono. Ereti nereri, minto, ereti nereri, minto yoka, onyancha ominto gaki ngwanchete, kwambeka endege kabere. Mbuya mono, mbuya mono. Nainche- Nkorera nainche- bare, nainche- nkorera bare, ase eng'encho baririre iga mbatore mbareti moroche bono totenene nkobwarigania onde omoyega gete mwanche gose eh nimbwariganie omoyega one gose inche nkobwarigania karatena rende mwensi cheki okogoro gose moyo kore cheki ande ande kwagosa ng'osorore gose nko bure eh emita nkobwata ere gose tekobwata cheki okogoro onye kwangire koimoka bono ase eng'encho ya obuya bwaino inche nkobarigania ase amatanga ane arabere aria nyabururu rituko ntamanyeti riario lakini mokobua natang'anire mokore gento ki eke moiche sibagui ni nani obe omo omo LCD omoruterani omo PH abakatoliki baito bonsi tafadhali buna mwarenge nsa inche ngotang'ana moiche tobwananire mbuya mono ase eng'encho mwabere abatoereru tiga tokore korwa iga togenderere chieti ki'endagera Leo tunamsindikiza baba yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya, ya, ya duniani na sasa amemuita ili am, ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutaweka ardhini kama mbegu ya, ya mwili utakaotukuka na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunaomba ee Bwana, mpokee huyu Bartolomeo baba yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Ase eng'encho ng'eti kiendegana egeke kere, titokorora ayande koruga. Omonguru abe nainwe, tiga Nyasaye abasenie mwensi ase erieta ria Tata, erio Omwana na Omoyo Omotakatifu. Tiga nomorembe o Kristo moche na komoria botambe emesa yaito yarire. Mbuya mono ase mokogenda konya kogoro. Eh, abamura baria moche gocha ase esanduku, abagaka baria moche gocha ase esanduku, tokobe oyominto gochia ase enyomba eria. Aba- Ntori kogenda oo tweka efamiri yoka ekogenda aria, igo baria bare gesieri aria, karue gesieri aria ase ororosie ege rosie enchera abwo, banto mbagende aria ase ororosie enchera abwo, efamiri yoka ekogenda. Naende twaigwana iga twaigwera rende, efamiri yoka ekogenda amo aria, abande tigara isiko ase ase chiema isiko aa. Efamiri yoka ekogenda ase aria ase aria nake. Oboereri mbuya mono. Igo buna twaigure na efamiri yoka ekogenda gochia aria, ndenga ng'a nonya na ekwaya, lakini nkoenana tore mic gochia aria ase father, ekero bakoenda ase ekebure. Igo nabo tokoba directed korwa aria goetera ase mic. Mbuya mono. Sehemu ya mavuno ninaleta mbele zako, pia mifugo ninaowafuga ninakupa. Kwa moyo wangu nyenyekevu Bwana pokea. Sehemu ya mavuno ninaleta mbele zako, pia mifugo ninaowafuga ninakupa. Baba yetu, Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Baba, Baba yetu, Baba Duniani kama mbinguni, utakalo na lifanyike. Duniani kama mbinguni, utakalo na lifanyike. Halo, sawa sawa. Tutubu makosa yetu ya kila siku, kama tuwasamehevyo wale wenzetu. Baba yetu, Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Eh, Baba, Baba yetu, Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Duniani kama mbinguni, utakalo na lifanyike. Duniani kama mbinguni, utakalo na lifanyike. Halo. Twarimirie ogotera ase eng'encho eh, kimashini ngotumeka chire korwaria ase ekebure. Igo bari bararia ase ekebure ribaganeria ino. Johnny mbulate maiki. Waponya wale wote walovunjika moyo, watangazia wafungwa kuokolewa kwao. Waponya wale wote walovunjika moyo. Ondokeni uangaze kote pande zote, kwa kuwa nuru yako kweli imekuja, na utukufu wa Bwana umekushukia. Ondokeni uangaze mataifa wote habari njema. Bwana amenituma, Bwana amenituma kuwahubiri mataifa wote habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaponya wale wote walovunjika moyo, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaponya wale wote walovunjika moyo. Nimetumwa niutangaze mwaka wa neema na siku ya kisasi chake Mungu wetu. Niwafariji wale wote waombolezao. Nimetumwa niutangaze mwaka wa neema na siku ya kisasi chake Mungu wetu. Niwafariji wale wote waombolezao. Bwana amenituma, Bwana amenituma kuwahubiri mataifa wote habari njema. Bwana amenituma, Bwana amenituma kuwahubiri mataifa wote habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaponya wale wote walovunjika moyo, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaponya wale wote walovunjika moyo. Nimetumwa kwa wale wote wanaolia, niwape taji la maua sio majivu, na mafuta ya furaha yake Mungu Baba. Nimetumwa kwa wale wote wanaolia, niwape taji la maua sio majivu, na mafuta ya furaha yake Mungu Baba. Ase baria mbuya mono sana ase eng'encho twabwateranie buya naende twakorire emeroberi buya erige twarete geke togosaba nyasaye atorae goika emeroberi yonsi eria atigaire ere buya. Ritangazo ritangazo riaiga narikobabekera ase bari bamanyete omomura orashiriki nyamakoro otari orokoroku Rogers Ocharo. Rogers Ocharo obete omoshirika nyekanisa yetu ya Nyamakoro to Catholic nasireti mama omwabo igo rende emeroberi yaye kegendererete ntomanyigwe. Rogers Ocharo nasireti mama omwabo, mama omwabo oyio ore auntie ya John Onyari. Yeah. Twendeni sote, twendeni mjini Bethlehem. Twendeni sote, twendeni mjini Bethlehem. Tucheze cheze, turuke ruke, tuimbe sasa nyimbo za shangwe. Na malaika waimba haleluya. Tucheze cheze, turuke ruke, tuimbe sasa nyimbo za shangwe. Na malaika waimba. wachungaji wale wa kondeni wamefika, na wachungaji wale wa kondeni wamefika. Tucheze cheze, turuke ruke, tuimbe sana nyimbo za shangwe, na malaika mbinguni waimba haleluya. Tucheze cheze, turuke ruke, tuimbe sana nyimbo za shangwe, na malaika mbinguni waimba haleluya. Ibanga lyokungambagamba onsabirane. Tigakonya kungambagamba onsaberanie obogima obomenyete nchimanyete ase bombachete ibaga ryokungambagamba onsaberanie nyasaye oyo ngosaba nimanyete bunanansesenye ibaga ryokungambagamba onsaberanie. Chikonde chingokora nichemanyete ncharambwate tigakonya kungambagamba onsaberanie kwabeira yeretu ikonda lyekenyo lekegima libaga lyokongambagamba onsaberanie nyasaye oyo ngosaba nimanyete bunanansesenie libaga lyokongambagamba onsaberanie gekoroto mbegete nchemanyete ase kemigete tigakonya kungambagamba onsaberanie obogima obomenyete nchemanyete ase bombachete libaga lyokungambagamba onsaberanie nyasaye oyo ngosaba nimanyete bunanansesenie libaga lyokungambagamba onsaberanie kwabeira yeba ikoromana ende yauterera nonyanda bantase kenyoro nigo bakumetie otale gwanchaya ochase yesu agotore tigakonya kungambagamba onsaberanie gekoroto mbegete nchemanyete ase kemigete tigakonya kungambagamba onsaberanie obogima obomenyete nchemanyete ase bombachete libaga lyokungambagamba onsaberanie nyasaye oyo ngosaba nimanyete bunanansesenie libaga lyokungambagamba onsaberanie. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu eh. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu eh. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. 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 Wakina dada wote nawaeleza kweli, na wachungaji wote nawaeleza kweli, na wapasta wote nawaeleza haleluya. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. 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 Maaskofu wote nawaeleza kweli, maaskofu wote nawaeleza kweli, na waimbaji wetu nawaeleza kweli, na waimbaji wetu nawaeleza haleluya. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu, tukishinda vita tuta Omonto oyomo orenge tajiri ase enka yaye korende nabwate obochai ase engoro yaye eriso ria mabera tiriarenge ime yaye eriso ria mabera tiriarenge ime yaye gakie Asese yoyo ubate eriso ria mabera karabe ase mechando narole bya mabera karabe ase mechando narole bya mabera. Odia. Odia. Omonto naro omochi oyo. Geke bono gegotura chimambi chimambi emechi abanto bataraboka naki otete. Gaki gontagete chibesa chiri nagokorera ekondo omwana ondwareire mwirire nyagitari. Bono emambi yaye ndigwacha gotura chibesa emechi abanto orabogete bwebwebwe ebisieri bia abanto bano mambi. Eh, gaki tari mang'ana nindabogete lakini gaki nkonye chibesa nakorete ekonda Besa timbwati chibesa mbwatire chinkorera abana eschool fees genda timbwati besa. Gaki chitajiri echi chinkoku gaki chibwati nonya na eriso ria mabera. Gaki Nyasaye nabakonye gose motware eriso ria mabera. Genda gochiatanga na konda bokera. Ng'ai gose nkoira omwana oyo ondwarerete gaki. Yesu nere tata wechitakana nababoraka Yesu nere tata wechitakana nababoraka oigure kero kiomuboraka omutako mwere. Baba mbiyole Mbuya mono. Naki ore nse iga iga Yaya gaki omwana ondwarete nachikoriga edeni yane ase nakorete ekonda bono nkanire tari kong'a besa ngirire omwana nyagitari. Omwana okorwarera Ee gaki. Igo toire besa Yaya tang'eti iga ndambire onserire. Soa egari eye ime togende nkoire nyagitari. Gaki mbuya mono Nyasaye agoseseni tata. Yesu nere tata wechitakana nababoraka Yesu nere tata wechitakana nababoraka oigure kero kiomuboraka omutako mwere. Mwana womoboraka agakina buya mwana womoboraka agasoma buya akanyora emirimo emirimo emiya abana betajiri nabarabwo bagasoma amatemu agacha baito bakagwa bono bagachaka kunywa echang'a na enyasore bakaonia enibo yabo yonsi ekaera ko bakoriga emirimo erinde bekonye bakagenda bw'omwana oria bw'omoboraka oria baibori baseretie engaki yarwarete akaba emirimo yogokora ekonda ekio gosimeka nakio oragese Nyasaye bwa emeganda noyo bwa amabera gakie. Yesu nere tata wechitakana nababoraka Yesu nere tata wechitakana nababoraka oigure kero kiomuboraka omutako mwere. Ekera yogochaya oyo minoro motaka ekera yogochaya oyo mino tenyareti inyora enseye twensi nabaeti inyora enseye onde taiyokeroche emambia eyemo naye ngotaka ore oira nobo omotaka omotaka omoere banto bagochaye buna kwabachaete tagotwara egario chake kwimokereria takwagachayo chake kwimokereria obwate nibo seseni abamino obwate nibo bakonya bataka obwate nibo bakonya baremeire obwate nibo konya baboraka ekio gosimeka nakio oragesegakie. Yesu nere tata wechitakana nababoraka Yesu nere tata wechitakana.